On, nüüd on. On. Nii, tere taas siia Elektriteatri saali. Et nii siis siin saalis kui ka interneti vahendusel, et on meil käimas konverents siis looduskaitsest ja märgaladest, mille tänane päev on siis looduskaitse sellistele laiematele ja ühiskondlikele küsimustele pühendatud. Ja no ma ise küll väga põnevusega ootan seda tänase päeva viimast blokki, mis on võib-olla kõige vastuolulisem ja keerukam teema, aga kuna me tahaks loota, et elame ikkagi õigusriigis juga siin Eestis ja Euroopa Liidu liikmena on siin neid osapooli veel rohkemgi, et siis seda looduse kuuluvuse küsimust õiguslikust ja ühiskondlikust vaatepunktist kohe arutama hakkamegi. Aga enne seda on üks selline paslik sissejuhatus tegelikult sellesse teemasse ühe raamatu tutvustuse näol, et Kelli, äkki sa tutvustad, mis millega kohe tegemist saab olema. Just, kuna järgnev blokk, mille teema võib võtta kokku küsimusega, kelle oma on loodus, on seotud üle-euroopalise kaitsealade võrgustikuga Natura 2000, siis ongi õige hetk tutvustada üht projekti käigus valminud raamatut, mida tutvustab meile siis keskkonnaõiguse keskuse jurist Kaarel Relve ja selle pealkiri on Natura 2000 võrgustik Euroopa Liidus ja Eesti õiguses ning pärast konverentsi on võimalik seda ka tellida. Nii, ka ole hea, Kaarel. Suur tänu ja tere päevast kõigile, kes saalis viibivad ja kõigile, kes veebis seda konverentsi jälgivad. Et lubati nüüd, et ma tutvustan raamatut, mis on projekti käigus valminud, aga ma pean alustuseks nentima, et tegelikult ei ole see raamat ja see ei ole ka päriselt valmis. See on peaaegu valmis. Et tekst on valmis kirjutatud ja antud üle küljendajale, kujundajale, millal see nüüd lõplikult valmis saab, ei julge öelda täpselt aega, aga ma usun, et ilemalt vabariigi aastapäevaks on see olemas. Võib-olla see ongi selline sobiv hetk, kus kiluvõile juba süües ja presidendi kõnet oodates siis seda teksti natuke sirvida. Ja see nüüd tellima seda eraldi ei pea, see saab olema üleval projekti kodulehel ja samuti keskkonnaõiguse keskuse lehel. Need veebiaadressid on ühe liisema slaidil ka näha ja see tekst ise on PDF-i kujul, et seda on võimalik välja trükkida, aga see ei ole mõeldud välja trükkimiseks. Et tekst on üles ehitatud selliselt, et seda oleks võimalikult mugav kasutada elektrooniliselt. Et seal on siis näiteks viite, et kui ma räägin kohtulahendist, siis on kohtulahend kohe niimoodi viiteliselt olemas, saab sellele klikkida ja näha siis seda, mida kohus tegelikult ütles või mida kohus täpselt ütles. Nüüd, mis puudutab seda, et kas tegemist on raamatuga, siis küsimus ei ole selles, et seda ei võiks nimetada raamatuks. Et sisult on see lõppversioonis üle 100 lehekülje, nii et väikse mahuga raamatu mõõdu annab välja. Ja ma olen olnud kaasautor tekstidel, mis on oma sisult palju üldisemad, aga mida siis rahvusvahelised kirjastused on raamatu pähe välja annud, nii et ma arvan, et ka sisu mõttes võib seda raamatuks nimetada. Me ei nimeta seda raamatuks, vähemalt isekeskisi nimetatud raamatuks, sellepärast, et me tükka aega arvasime, et see on käsiraamat. Aga selle käsiraamatu lõpuks tundus, et ka see ei ole päris õige. Ja asi on selles, et kui minna nagu selle teemaga piisavalt detailidesse, siis jõuab lõpuks ikka nendele küsimusteni, kus nagu üks meil päris ei ole. Et mingid vaieldavad asjad. Ja meie arusaamas käsiraamat peaks olema midagi sellist, mis võtab kokku selle valdkonna nagu põhituuma need küsimused, millest vaidlust ei ole. Ja siis meile tundus, et käsiraamat ei ole päris õige. Nii et viimases variandis ma nimetan seda analüütiliseks ülevaateks. Aga mis ta siis tegelikult on, et kui rääkida sisust? Põhimõtteliselt nagu öeldud, see on ülevaade, mitte siis teadustöö või siis ka arvamusartikkel. See on põhimõtteliselt kokkuvõtte siis kohtupraktikast, Euroopa kohtupraktikast ja riigikohtupraktikast ja lisaks siis juhenditest, eelkõige neist kahest juhendist, mis siin näha on slaidi peal. Üks on siis eelmise aasta oktoobrist ja sellest eelmine 2019. aastast. Ja minu eesmärk oli kirjutada selline neutraalne tekst, mitte nagu öelda seda, mida mina arvan. See oli küll kohati väga raske nagu mitte öelda, mida ma ise arvan ja mõnes kohas ma ei suutnud ennast tagasi hoida. Aga üldiselt see lihtsalt nii-öelda vahendab seda materjali. Ja kellele see mõeldud on? Mõeldud on eelkõige neile, kes nüüd Natura teemadega igapäevaselt ei tegele, aga ikkagi kokku puutuvad sellega. Ja tekst on kirjutatud ka lähtuvalt eeldusest, et vähemalt mingid õigusalased teadmised on olemas. Et kui õigusest midagi ei tea, siis ma arvan, see kohati on raske. Et mõned peatükid on ilmselt arusaadavamad, aga mõned võib-olla ei ole. Nii et need, kes nüüd tõesti teevad iga päev juristina neid Natura alade küsimusi peavad lahendama või siis ka
või siis ka nagu ametnikuna seda tööd teevad, et seal võib-olla väga palju uut ei ole, et see on suuresti ikka selle olemasoleva ja juba teadaleva materjali kordus, aga ma usun, et seda 100 lehekülje peale ikka mõni huvitav mõte leidub või siis vähemalt midagi, millega ta üldse nõus ei ole ja tahtab mulle kirjutada, et see on täiesti vale ja et muudke ära. Et sellised ettepanekud on ka oodatud, et põhimõtteliselt kuna tegemist on veebi välja andega, et siis saab ka seal muudatusti teha, kuigi hetkel ei ole kavas seda nagu kogu aeg ajakohasena hoida. Ja see materjali seis, ka igaks juhuks ütlen, et see on siis eelmise aasta oktoobri lõpu seisuga, et kuskile tuli lihtsalt joon alla tõmmata, et kogu aeg olukord muutub ja lihtsalt noh, mingi seisuga see materjali peab olema ja see seis on siis valitud suvaliselt eelmise aasta oktoobri lõpp. Võib-olla nüüd natukene ka sellest sisukorrast ma pikalt ei räägi, et see annab lihtsalt nagu ülevaate, et millest see tegelikult koosneb. Ja nende iga selle peatüki taga või alapeatüki taga on näha siis selle ligi kaude maht. See konkreetne lehekülje number ei olegi oluline, et pigem on oluline see, et võrdlus nagu oma vahel, et mis on ühe peatüki maht ja teise peatüki maht. Esimene peatükk on põhimõtteliselt sissejuhatus. Teine peatükk räägib võrgustiku moodustamisest ja muutmisest ja selle me kirjutasime sisse nagu suuresti sellepärast, et meil oli siis selle projekti raames õigusnõuandla, kus me andsime kõigele, kes looduskaitse küsimustes nõu soovisid, õigusnõu siis, andsime seda tasuta ja Elfi poolt siis Silvia Lotman, Mari Kaisel ja ka mõned teised andsid siis sisulistes looduskaitse küsimustes nõu kooli tarvis. Ja selle käigus küsiti päris mitu korda, et kuidas ma saan mingi ala, kas looduskaitse alaks või siis ka isegi Natura võrgustiku alaks ja vist ühel juhul ka vastupidi, et kuidas sealt nagu ära pääseks. Ja siis sellepärast see kirjutada. Kolmas osa on siis Natura alade kaitsekord. Need, kes seda teemat natuke rohkem tunnevad, siis no põhiliselt käib jutt siis loodusdirektiivi artiklist 6, lõige 1 ja lõige 2. Esimene lõige siis kohustab kõik vajalikud kaitsemeetmed kehtestama ja ka ellu viima. Natuuraalade kaitseks siis. Ja lõige 2 sätastab sellise üldise vältimiskohustus, ütleb, et natuuraaladel ei tohi elupaikade seisundit halvendada ega liike oluliselt häirida. Ja siis teine alapeatükk on siis selle direktiivi nõude nii-öelda lahti kirjutamine Eesti kontekstis. Tõsi, see on nüüd võib-olla kõige üldisem, sest see on lihtsalt detailselt rääkida oleks olnud ülemäärane, et see osa oleks läinud väga-väga pikaks, kui oleks kõigest kirjutanud. Ja nüüd viimane peatükk, mis tegelikult on pool sellest teksti mahust, on siis Natura hindamine ja seal olgas Natura erand. Ja miks ta nii pikk on sellepärast, et selles on kõige rohkem olnud neid õigusvaidluse. Et see on juristide vaatepunktist nagu kõige sellisem loodusdirektiivi osa, mis vajaks võib-olla selgitamist ja kommenteerimist. Ja võib-olla nüüd päris lõppu võib-olla selgitada ka seda, et miks ma selle teksti ikkagi kirjutasin ja miks ta on selline nagu on, et selleks niimoodi ajenditeks olid tegelikult sündmused, mis toimusid siis, kui ma liitusin Keskkonnaõiguse keskusega 2018. aasta sügisel. Sellel ajal siis üks nendest sündmustest oli see, et sellel ajal meil oleks praktikant ja meil oli seal pärast üks looduskaitse nõuandla teema. Siis ta küsis mu käest, et kas vääriselupaigad on natuuraalad. Ja siis ma hakkasin tähtsalt seletama, et kuidas ei ole ja et looduskaitse seadus ütleb, et mis need siis need natuuraalad peavad olla. Ja selle poole seletamise pealt sain aru, et ega ma tegelikult ise ka ei tea. Et ma tean küll, et looduskaitse seadus ütleb, et natuuraala võib olla kaitstav looduse üksikobjekt, aga kuidas ikkagi nüüd rändraht või põlispuu saab olla natuuraala, et looduskaitse ala. Et mul olid ideed, aga ma sain aru, et need on väga teoreetilised, et ma ei tea, kuidas asjad päriselt on. Et see oli siis nagu ühest küljest enesearimine, et ma tahtsin ise saada vastuseid küsimustele, mis mind huvitasid. Ja teine oli see, et selle ajal möllas täie hooga siis Rail Baltica vaidlus, mis jõudis lõpuks riigikohtusse, kus riigikohus selle ühestis trassi lõigus ka tühistas natuura hindamise puuduste tõttu, õigemini selle tegemata jätmise tõttu. Ja selles asjas oli kaebajate esindajaks advokaadibüroo, kes praegu kannab pea nime Wallace, aga meie siis keskkonnaõiguses keskuses tegime seda põhimõtteliselt alltöövõtuna seda natuura hindamise osa. Ja see põhiline kirjutaja oli Siim Vahtrus, kes praegu on Koobalti advokaadibüroos advokaat. Aga ma olin siis just tunnud kõkki ja mulle tundus siis ka suuri oluline tähtis teema, ja mõtlesin, et ma aitan ka siin Siim, et ma nüüd kirjutan ka mingi sellise hea argumentatsiooni valmis. Ja kui ma seda kirjutama hakkasin, ajasurve oli väga suur, siis ma lihtsalt see materjali käis mul üle pea. Sest kui me räägime kõik nendest juhenditest ja kohtulahenditest kokku, siis on, ma arvan, tublisti üle 1000 lehekülge, võib-olla isegi 1000 lehekülgedes, ja lihtsalt mõte jooksis kokku. Nii et see on siis teine põhjus, mis see tekst on kirjutatud, et
ma püüdsin nagu teha sellise teksti, et kõike peaks hakkama jalgratast leiutama, et oleks nii-öelda esimesed astmed ees, mida mööda liikuda, et kindlasti sellest tekstist ei saa vastust kõikidele küsimustele, aga vähemalt see on võib-olla mingi raamistik, millele toetuda, et siis põhjalikumalt asja edasi uurida. Ja sellega kogu diskussioon ja Natura teemadel ka otsuste tegemine viia siis uuele tasemele. Nüüd ma läksin nii. Ja lõpetuseks suur tänu siis kõigile, kes seda sellesse projekti panustasid. Neid inimesi oli väga palju, kõike üles lugedes siin võib lugeda jäädagi. Aga eelkõige ma soovin tänada meie kommunikatsioonijuhti Katri Liiva, kes tegelikult on selle raamatu või teksti esimese see sissejuhatuse esimeste punktidega autor, või suuremas osas tema kirjutatud tekst, kelle fotod on selles käsiraamatus ja tänu kellele see käsiraamat suuresti siis peaaegu on valmis saanud. Suur tänu! Jaa, aitäh, Kaarel, selles mõttes ma arvan hästi hea sissejuhatuse eest sellesse teemas, et kui siin ühes eelmistest blokkidest ühes vestlusest tuli välja, et just kui loodus on keeruline ja seda on tavalisele inimesele vahel raske seletada, siis mul tundub, et praegu me oleme jõudnud ühe vähemalt samaväärse asjani, et kui juba juristidel endal tundub, et käib vahepeal see üle pea, et siis on ikkagi vaja selles asjas vahepeal proovida selgust luua. Ja ma kuidagi kahtlustan, et meie kuulajate hulgas nii siin kui ka veebis on ilmselt neid inimesi, kes teavad, mida Natura 2000 tähendab, kui ka neid on, kes on kuulnud seda nime ainult ja teavad, et midagi looduskaitselisse on, nii et võib-olla lihtsalt ega mina temast nüüd ka ei tea kindlasti kuigi palju, aga see, mis ma tean, võib-olla siis meelde tuletuseks neile, kes teemaga kursis on vähem, et tegemist on siis üle-euroopilise kaitsealade võrgustikuga, mille eesmärk on haruldaste ohustatud liikide loomade taimed ja nende elupaikade kasvukohtade säilimine pikas perspektiivis. Ja selle läbi siis kogu Euroopa sellist looduspärandi kõige väärtuslikumat osa hoida, aga mis võib-olla eristab siis teistest kaitsealadest on just selles, et seal on looduse ülimuslikkus suurem, kui ma õigesti aru saan, ja seal on just nende konkreetsete liikide ja elupaikade vajadused siis esikohale seatud. Ja kõik need hindamise küsimused ja kõik muu sinna juurde, palju selliseid imelike keertkäike, palju vaidlusi, et loodame siis täna kolme spetsialisti abil siin natukene selgust saada. Ma ütlen kõigile, kes meid veebivahendusel siis praegu vaatavad ja kuulavad, et oleme varunud siia pärast selle paneeli lõppu või siia paneeli lõppu umbes pool tundi vähemalt aega, et vastata küsimustele, mis võivad tekkida, ehk siis, et me ei tee küsimuste vastuste vooru iga ettekande lõpus, vaid kogu selle blokki lõpus siis, ehk siis, et olge kohe varmad, kui teil tekib siin neid ettekandeid kuulates mingisuguseid küsimusi, kirjutage need sinna kommentaaridesse üles, need jõuavad meieni ja me saame need loodetavasti siis ka meie esinejatele edastada. Aga praegu ma tahaksin siia siis kõnepulti kutsuda Riigikohtu nõuniku Pihel Kuusk, jah, ole hea, kes siis peaks seda teemat Natura alad ja omandiõigust lahkama, ma saan aru, läbi kohtupraktika, ja. Nii nagu mulle info laekunud. Ja, nii et ole hea, Mihel. Tere ja aitäh kõigile eelnevalt kõnelenutele. Sain palju huvitavaid mõtteid. Mõtlesin seoses sellega, kui siin räägiti keskkonnakäitumise edendamisest läbi isikliku eeskuju, mul tuli meelde, kuidas alles eile õhtul mu 5-aastane tütar ütles mulle, et tuleb joonistada paperi mõlemale poolele, muidu lendoravate pesad kaavad ära. Ja talle oli tähelepanuväärsel kombel seda õpetanud tema samuti 5-aastane sõbranna lasteaias. Nii et mõistlikult, kõige mõistlikumalt inimeselt hea nõu. Ja teiseks ma mõtlesin, et kuidas luua konflikti asemel koostööd kohtumenetluses, kus kohtunik on keskel, üks pool istub ühel pool saali, teine pool teisel pool saali ja kuidas tuua need inimesed sinna metsa või jõe äärde või mere äärde, kus kõik tulevad oma kaevikutest välja ja hakkavad normaalse inimese kombel arutama ja koostööd tegema.
ja mul tuli selline mõte, et tegelikult on ju kohtutel olemas selline tööriist nagu paikvaatlus. Nii et on küll võimalik võtta inimesed kaasa ja minna nendega metsa. Aga meile siia sama mäe peale, Toome mäe peale Riigikohtusse, jõuavadki erinevad teemad konkreetsete kohtuasjade raames, ehk siis päris elu lugudena, kus inimesel või mõnel ettevõtjal on tekkinud vaidlus riigiga. Ja sellepärast ma täna see ettekande olengi ehitanud üles lugudele. Lood jäävad ka meelde ja võib-olla kõnetavad rohkem kui sellised lihtsalt teoreetilised arutluspunktid. Ja vahel saabki pika peale aastate peale nendest lugudest nagu pusletükkidest kokku panna natukene suurema pildi. Ja täna jagan teiega, milline pilt avaneb Riigikohtu lahenditest teemal Natura alad ja omandiõigus. Me tavaliselt kohtuasju kutsume kaebaja nime järgi, võib-olla vaine kaebaja ei ole seda sugugi ära teendid, et tema nimi nüüd niivissi pärast aastaid ja aastakümneid mingisuguse ammu mineviku jäänud looga seostatud on, aga nii on lihtsalt kergem asju meelde jätta kui mingisuguse numbrikombinatsiooni järgi. Ja esimene lugu ei leidnud aset mitte küll Natura alal, vaid hoopis väike konnakotka pesapaigas. Aga Riigikohtu lahend selles asjas pakub mõtteainet igasuguste looduskaitse piirangute raames. See ettevõtja, Roheinvest, ostis endale metsakinnistu ja juba ostmise ajal oli teada, et seal on see väike konnakotka pesa. Kuna see on esimese kaitsekategooria liik, siis pesapuu ümber on selline ringikujuline 100-meetrise raadiusega automaatne kaitsevöönd. Ja oli ka teada, et riik kavatseb seda automaatset ringikujulist kaitsevööndit vastavalt kohalikele oludele natuke kohandada ja muuta. Ja seda ka mõned aastat hiljem tehti. Ja selle tulemusena selle Roheinvesti kinnistul laienes kaitsevöönd mõnevõrra. Ja see peale, nagu ka on maaomanikel alati õigus, taotles see Roheinvest, et riik ostaks talt selle looduskaitse aluse osa tema maast ära. Riik oli ka nõus, aga pooled ei jõudnud kokkuleppele, milline peaks olema see metsamaa eest makstav hind. See metsamaa hind arvutatakse sellisel olukorral ühe määruse järgi. Ja nii ka tehti, aga maaomanik leidis, et see kompensatsioon või see hind, mis sealt arvutades tuli, ei vasta selle metsa tegelikule väärtusele ja pöördus kohtu poole. Leidis, et see määrus on põhiseadusega vastuolus, kuna ei võimalda tema omandi piirangu eest õiglast hüvitist. Ja asi jõudiski Riigikohtusse põhiseaduslikkuse järelevalve kolleegiumi ette küsimusega, et kas see määrus võib ehk olla põhiseadusega vastuolus. Sellepärast, et maa omanikule makstav hind on liiga madal. Riigikohus oma otsuses ei jõudnud tegelikult selle küsimusele vastamiseni, et kas see määrus on põhiseadusega vastuolus või mitte. Sellepärast, et ta leidis, et konkreetses olukorras see kaitsevöönd laienes seal sellel kinnistul tõesti nii vähe, et kokku see hind, mis pakuti, arvestades ka neid juba eelnevalt kaitsel olnud alasid, oli praegusel juhul okei. Aga olulisem ja ka meie teema raames tähelepanu vääriv on Riigikohtu järgmine seisukoht. Nagu kindlasti teate, et meie põhiseaduse järgi, meil on põhiseaduses on omandi kaitse paragraf, mis ütleb, et igaühe omand on puutumatu ja võrdselt kaitstud. See reegel pole siiski loomulikult absoluutne. Seadusega saab sätestada omandi piiranguid ja omandit ei tohi kasutada üldiste huvide vastaselt. Ja Riigikohus selgitas, et põhiseadus ei nõua, et igasuguste üldistes huvides seatud omandi kitsenduste eest
tuleb maksta hüvitist. Ja isegi kui hüvitist tuleb maksta, kui see piirang on niivõrd ulatuslik, et hüvitis on asjakohane, ei pea see hüvitis alati katma kogu nii-öelda kahju või väärtuse vähenemist. Õiglase hüvitise maksmise kohustus tekib siis, kui ühe isiku varaline kaotus on võrreldes teiste isikutega ebaproportsionaalselt, ebaõiglaselt suur. Ja seejuures on iga ühel kohustus taluda tema omandile seatud kitsendusi ilma hüvitiseta, seda suurem, mida tugevam üldine huvi õigustab nende piirangute kehtestamist. Kui tugev on siis see üldine huvi, mis õigustab looduskaitse piiranguid? Meie põhiseadus erinevalt paljude teiste riikide põhiseadusest ei kehtesta iga ühe õigust nende heaolu ja tervise vajadustele vastavale keskkonnale. Meil on aga hoopis iga ühe kohustus kaitsta looduskeskkonda, säästa looduskeskkonda, mida põhiseadus nimetab ka meie rahvuslikuks rikkuseks. Ja Riigikohus leidis, et põhiseaduses saab järeldada, et looduskaitse piirangute kehtestamist õigustab tugev üldine huvi. Seega on isiku kohustus looduskaitselisi piiranguid taluda kõrge. Ja igasuguse piirangu eest ei ole seega alust ka riigilt hüvitist nõuda. Ma olin ise veidi üllatunud, et see kohtulahend, mis tehti teatavaks eelmisel suvel, juunikuus, rohkem avalikuse tähelepanu ei pälvinud, sest toona möllas ju linnu raierahu lahingud igal pool Eestis. Ja mitmed metsafirmad olid raiepiirangutest väga häiritud ja tunnetasid, et neil on ülekohut tehtud. Järgmine lugu jõudis meieni Saaremaalt, kus meie kaebele, härra Igele, kuulub Natura alal asuv kinnistu. Ja Eesti riigisisese kaitserežiimi järgi on tegu hoiualaga. Seda kinnistut katab kaitsealune elupaiga tüüp kadastikud. Ja kadastikud on enamasti kujunenud loo pealsetel, kus karjatamine või niitmine on lõpetatud, aga samas kadakad pole veel liiga tihedalt seda ala kinni kasvatanud ja sellisel juhul leidub seal haruldasi ja ohustatud käpalise liike sageli. Nii et kuigi kohtuasjas juristidel oli võib-olla algselt veidike segadus, et kadastikka seal kaitstakse kadakaid, siis ikkagi üsna ruttu sai selgeks, et olulisem on see, mis seal kadakate all ja ümber on. Ja see härra Ige soovis oma kinnistule ehitada väikese suvila. Aga keskkonnaamet ei kooskõlastanud tema projekti ja leidis, et kuna seda kinnistut katab üleenise kadastik, siis suvila ehitamise korral hävineks see elupaiga tüüp suvila alt ja samuti näiteks teede ja muude rajatiste alt, mis on suvilas toimetamiseks vajalikud. Keskkonnaamet leidis, et lubamatu on kaotada ruutmeetritki elupaiga tüübist. Maaomanik pöördus kohtusse ja vaidlus jõudis riigikohtuni. Selle vaidluse lahendamiseks tuli esmalt arvestada natuuraalade kaitserežiimi, mis keskendub kaitse eesmärkidele. Ja selle konkreetse ala üheks kaitse eesmärgiks või natuura eesmärgiks oli seatud kadastiku pindala suurenemine 840 hektarilt 870 hektarini. Nii et kui nagu nüüd seda eesmärki nagu esmapilgul vaadata, siis tõesti igasugune pindala vähendamine just kui töötaks sellele eesmärgile vastu. Ja teiseks tuli arvestada seda, et mida looduskaitse seadus ütleb hoiualade kohta. Looduskaitse seaduse järgi on hoiualal keelatud nende elupaikade hävitamine ja kahjustamine, mille kaitseks ala moodustati. Nii et ka looduskaitseseaduse lugeja võib tõesti jõuda järeldusele, et kaitsealust kasvukohta ei tohi hävitada ruutmeetrigi võrra. Riigikohus leidis siiski teisiti. Riigikohus leidis, et suvila rajamine võib olla lubatav,
kui sellega ei kahjustata Natura ala kaitse eesmärki. Looduskaitseseadust lugedes tuleb arvestada proportsionaalsuse põhimõtet, mis on samuti kirjas meie põhiseaduses ja mis sisuliselt tähendab seda, et ükski põhiõiguste, sealhulgas omandiõiguse piirang ei tohi olla ülemäärane ega ebamõistlik. Kaitstava elupaiga lubamatuks kahjustamiseks ei ole üldjuhul põhjust pidada tegevust, mille kahjuliku mõju intensiivsus ja ulatus on väga väike. See reegel pole siiski raudne. Ka väikese ulatusega mõju võib siiski olla oluline, kui see elupaiga tüüp on tõesti väga kehvas seisus või haavatav või kui on ilmnenud väga olulised raskused selle kaitse eesmärgi saavutamisel. Mis siis praegusest loost Riigikohtu meelest sai? Et leida õiglane tasakaal härra Ige omandiõiguse ja looduskaitse vahel, tuleks esmalt välja selgitada, kui suurt osa elupaiga tüübis suvilehitus mõjutab ning mis seisus on kaitse eesmärgi saavutamine. Kas suvila rajamine välistaks kadastiku pindala suurendamise eesmärgi saavutamise või raskendaks seda oluliselt? Ja vajadusel tuleks neile küsimusele vastamiseks korraldada Natura hindamine. Sellest lahendist jääb kõlama proportsionaalsuse põhimõtte olulisus. Ka selliste reeglite kohaldamisel, mis esmapilgul paistavad täiesti kategoorilised. Kolmas lugu pärineb siitsamast Tartu lähedalt Hellenurmest, kus asuvas vanas mõisa kompleksis tegutseb Elva jõe paisutamise abil vesiveski ja praegu on seal ka muuseum. Töökorras veskiseadmed pärinevad juba 30. aastatest. Pais ja paisjärv olid olemas juba 19. sajandil. Ja koos mõisa ansambliga on see pais ja see veski ka muinsuskaitse all. Samal ajal kuulub Elva jõgi, Elva ja Otepää loodusala koosseisu ja Natura võrgustiku elupaigatüübi jõed ja ojad kaitseks. Veemajanduskava järgi on Elva jõe seisund või oli toona, tõenäoliselt ka praegu on sama seis, see oli kuni 2021 veemajanduskava. Ökoloogiline seisund on kesine ja selle hinnangu tingis just nimelt kalastiku kehv seisund, mis oli põhjustatud sellest, et kalad ei pääsenud mööda jõge liikuma, sest pais oli ees. See veski pidaja taotles endale uut vee erikasutusluba. Ja keskkonnaamet leidis, et selleks, et seda erikasutusluba saada, pead sa tegema keskkonnamõju hindamise või Natura hindamise, et selgitada välja, kas selle jõe ökoloogilist seisundit oleks võimalik kuidagi parandada ja kas abiks võiks olla kala pääsu rajamine. Veskipidaja leidis, et selline nõudmine on ebaõiglane. Ja pöördus kohtusse. Ta leidis, et kuna pais on eksisteerinud juba üle 150 aasta, siis temalt nõuda selle paisu mõjude hindamist ei ole õige. Ja lisaks oli muinsuskaitseametale teada annud, et kala pääsu ei saa ehitada, kuna see moonutaks lubamatult seda mõinsa ansamblit. Ja lisaks loomulikult tegi talle muret keskkonnamõju hindamise maksumus, mis oleks olnud 15 000 eurot või rohkem. Riigikohus andis selles asjas õiguse veski emandale. Oluliseks osutus see, et jõevee paisutamine pole uus projekt Natura direktiivi tähenduses. Seda alustati enam kui 100 aastat enne, kui Eesti üldse Euroopa Liiduga ühines. Ja see on toimunud katkematult ja samal moel senini. Hoolimata sellest, et perioodiliselt tuli uuendada vee erikasutusluba. Olemasoleva paisutussüsteemi muutmine kalapääsu rajamise teel oli praegusel juhul riigi initsiatiiv ja selle võimalikuses pidi seetõttu vajadusel ka keskkonnamõju hindamist korraldades veenduma riik. Riigikohus leidis, et loodusdirektiive ei saa kohustada Eesti riiki taastama täielikult olukorda, mis valitses paisu asukohas enam kui 100 aastat tagasi. Ja see ei anna ka riigile alust panna niisugust kohustust maaomanikule. Euroopa Liiduga ühinedes võis Eesti endale võtta vaid proportsionaalseid ja selgeid kohustusi Natura-alade seisundi parandamiseks. Samuti peavad olema proportsionaalsed riigi poolt
Natuuraalade ja veekogude seisundi parandamiseks seatud keskkonna eesmärgid, juhul kui need toovad kaasa põhiõiguste piiramise. Riigikohus ei välistanud tegelikult, et lõppastmes võib siiski tulla kõne alla ka paisutuse lõpetamine, kui see on kaitse-eesmärgi saavutamiseks ainuvõimalik ja hädavajalik. Aga enne tuleb selgitada seda, mida oleks võimalik, mida täpselt nõuavad kaitse-eesmärgid. Kas abiks oleks kalapääsu rajamine või kas muinsuskaitse huvides oleks võimalik teha nii nimetatud natuura erand, ehk siis erandkorras lubada natuuraala eesmärke kahjustavat tegevust, kui selle kasuks räägivad olulised avalikud huvid. Riigikohus leidis ka, et muinsuskaitse seadus tegelikult ei keela mis tahes muutusi, vaid ainult sobimatud muutused ja võib-olla see looduslähedane kena kalapääs täitsa sobib sinna. Riigikohus suunaski veskipidaja, keskkonnaameti ja muinsuskaitseameti üheskoos sellist lahendust leidma, mis võiks olla võimalikest kõige sobivam erinevate eesmärkide kokkutoomiseks. Seega tuleb proportsionaalsuse põhimõtted silmas pidada ka natuuraalade kaitse eesmärkide seadmisel ja elluviimisel. Ja siis mul on veel üks boonuslugu Lätimaalt, mis jõudis minuni alles eile. Selle tõttu mul ei ole slaide selle kohta. Tegu on Euroopa kohtu otsusega eelmise nädala lõpust asjas nimega Saatini. Ja lugu oli selline, et on üks ettevõtja, kalakasvataja, kes kasvatab kalu natuura alal asuvates tiikides. Ja see ettevõtja taotas riigilt kompensatsiooni nende kalade eest, mille sõid ära rändlinnud, kes olid ka selle natuura ala kaitse eesmärgiks. Läti riik keeldus, varem oli juba kompensatsiooni makstud ja kui oleks kompensatsiooni veel juurde makstud, oleks juba ületanud vähese tähtsusega riigiabi piiri, ehk siis oleksid peale läinud riigiabi reeglid ja kompensatsiooni maksmine ei oleks niisama lihtsalt võimalik olnud. See ettevõtja läks Läti kohtusse, kes omakorda pöördus nõusaamiseks Euroopa kohtu poole, küsides, kas hüvitis natuura võrgustiku raames kaitsevate liikide tekitatud kahju eest on riigi abi ja kui on ja see peab jääma 30 000 euro piiridesse, kas sellise juhul on tegemist omandiõiguse ülemäärase piiranguga. Kuna kahju omanikul on oluliselt suurem kui riigi võimaldatav hüvitis. See hüvitis oleks katnud ainult 12% tekkinud kahjust. Ja Euroopa kohus tegi minu mõelest lahendi, mis sarnaneb oma idee poolest väga sellele roheinvesti lahendile, millest täna esimesena rääkisin. Euroopa Liidu põhiõiguste harta näeb sarnaselt meie põhiseadusele ette omandiõiguse kaitse. Ja Euroopa kohus leidis sarnaselt riigikohtuga, et hartaga tagatud õigus omandile ei ole absoluutne õigus ja selle teostamisele võidakse kehtestada piiranguid, mis on põhjendatavad üldiste huvidega, mille hulka kuulub ka keskkonnakaitse. Lindude kaitseks võetud meetmed, ehk siis keeld neid linde seal peletada, ei ole selline omandi piirang, mis nõuaks tingimata hüvitise maksmist. Kulud, ettevõtja kulud, mis on seotud keskkonnakaitse kohustuste täitmisega, kuuluvad tema tavaliste tegevuskulude hulka. Ja järelikult kujutab hüvitise maksmine tema ettevõttele kaitsealuste loomade tekitatud kahju eest riigi abi, ehk majanduslikku eelist, mida ettevõtja põhimõtteliselt tavapärastel turutingimustel ei saaks. Seega jõuame tagasi sinna, kust alustasime. Looduskaitse tõttu tuleb ettevõtjatel ja maaomanikel leppida sellega, et osatulust jääb saamata, tuleb ära kannatada teatav kahju ja arvestada sellega, et oma maal ei pruugi saada teha kõike, mida tahaks. Aga teisalt tuleb riigil loodust kaitstes hoida hoolas pilka inimesel ja ettevõtjal, jälgides seda, et kellegi koorem poleks ülemäära raske ja et igas olukorras leitaks optimaalne tasakaal põhiõiguste ja looduskaitse vahel.
Aitäh väga põneva ettekande eest. Ilmselt jätkub mõtteainet kauemaks ja koguge kindlasti küsimusi, sest varsti saab ka neile vastuseid. Aga nüüd. Üks Eesti keskkonnaõiguse valdkonna juhtivaid advokaate Martin Triipmann räägib ootustest sellele, kuidas peaks eraomanike plaane hindama looduskaitse seisukohast, eelkõige just mõju osas Natura 2000 alade loodusväärtustele. Täna on Natura hindamine Eestis osa keskkonnamõju hindamise protsessist, aga see ei ole igal pool Euroopas nii. Kas seda süsteemi peaks ja saaks teha paindlikumaks? Nii, tere ka minu poolt. Meil on siin selline huvitav pealkiri minu poolt välja pakutud, et Natura hindamine, et kas koos keskkonnamõju hindamise protsessiga või ilma. Et siit esimese hooga võib jääda mulje, et huvitav, et kui me vaatame seda viimassena ilma, et huvitav, et millised mõjusid siis seal hinnata, et kas mingid tervisemõjusid või et kuidas üldse ilma keskkonnamõju hindamiselt ja Natura hindamist oleks võimalik teha. Et jääb natuke arusaamatuks. Tegelikult tõepoolest see küsimus, nagu siin juba selle bloki osas alguses, see kõik on hästi keeruline, seal on hästi palju nüansse, erinevaid mõisteid, et tõepoolest see selliselt on, et võib-olla selle illustreerimaks seda keerulisuse teesi, ma siin panin kohe väikse sõnapilve siin, et tegelikult on sellesse keskkonnamõju hindamise, Natura hindamise temaatikas hästi palju sellised spetsiifilise eri mõisteid, mida siin ka Piheli ettekandes käis läbi, et on tõepoolest mingi keskkonnamõju hindamine ja siis on mingi Natura hindamine ja et kas see ei olegi siis üks ja sama või mis need siis on, et tõepoolest need, kes selle valdkonnaga püsivalt tegelevad, nendel puhul võib-olla see mõistete kasutamine on juba nii loomulik, et neil on nagu mingi erinev tähendus, aga kes võib-olla lähtud sellest üldkeelest, siis võib tekida küsimus, et kuidas siis me vastandame või küsime siis Natura hindamise puhul ja või mis see Natura hindamine üldse on ja keskkonnamõju hindamine, kuidas need saavad olla erinevad asjad, sest me lõppkokkuvõttes räägime ju keskkonnast. Püüan natukene sellesse teemasse sisse minna, kuigi tõepoolest aega on vähe ja nüüd Kaarel rääks enne, et lausa raamat on kirjutatud või mis iganes selle nimi oli, käsiraamat või ülevaade või ükskõik, kuidas me nimetame, et seal on kümnetel lehekülgedel, võib-olla sadadel lehekülgedel seda võimalik lugeda, aga et me saaksime aru enam vähem, millest me räägime, siis püüame veidike rääkida, mis on see Natura mis see Natura hindamine on, mis see keskkonnamõju hindamine on ja kokkuvõttes siis need, mis siis vaatame, kuhu me välja jõuame. Nüüd selle ettekande nagu põhiprobleem on selles, et kui me vaatame täna kehtivat Eesti õigust ja Eesti seda korraldust, et kuidas on siis keskkonnamõju hindamine ja Natura hindamine lahendatud, et siis nad on lahendatud nii-öelda integreerituna. Võib-olla üks samm veel korra tagasi astudes, et me räägime kontekstist, kus nii nagu ka eelnevalt toodud kohtulahendite näitel, et soovitakse midagi teha ja enne seda, et kui saaks otsustada, kas midagi teha, oleks vaja teha selgeks, et millised mõjud sellel tegevusel on ja et siis otsustada, kas keelduda, lubada, mingitel tingimustel lubada ja nii edasi. Nüüd Eestis täna on see lahendatud selliselt, et on meil nii öelda keskkonnamõju hindamise selline protsess või menetlus, mis on siis ette nähtud ja mis hõlmab endas ka nii öelda Natura hindamist, mille all me mõistame siis spetsiifiliselt Natura 2000 võrgustiku alale avalduvate mõjude hindamist. Et kui see keskkonnamõju hindamine on nii-öelda tegeleb kõik võimalike keskkonnamõjudega, siis see Natura hindamine tegeleb tõepoolest spetsiifilisemate mõjudega, mis puhutavad seda Natura võrgustiku ala.
Ja meil on siis kehtivas õiguses on see pandud kõik kokku, on ühe sellise mõnes mõttes selge, loogilise, kompleksse menetlusega ja protseduuriga võimalik see, need küsimused, vajalikud küsimused läbi hinnata, kaasata avalikus ja nii edasi. Ja nüüd me küsimegi, et kas see lahendus, mis meil on täna valitud, mis esmapilgul tundub väga mõistlik ja loogiline, kas see on nüüd optimaalne ja mõistlik. Aga enne kui, kuna tõepoolest auditoorium on ilmselt mitmekesine ja meil on ilmselt inimesi, kes kõike seda valdavad läbi ja lõhki ja neid, kelle jaoks need mõistlikud on uued, et siis ma hästi lühidalt mõnedel põhiteemadel proovin väikse ülevaate teha, et see natuura hindamine isenesest siis meil on Eestis selline kasutusele võetud selline nimetus, et see ei ole mingi ametlik õigustermin, aga see on selline, selle all me tavaliselt mõistame siis loodusdirektiivi alusel, loodusdirektiivi artikkel 6, lõigetes 3 ja 4, ette nähtud, siin on need ära ka toodud, lihtsalt ülevaate mõttes, me ei hakka siin niimoodi üle lugema neid, aga on loodusdirektiivist 2 sellist, noh, ütleme pigem lühikest, aga siukest sisutihedat sätet ja sellega on siis see kogu natuura hindamine põhimõtteliselt kokku võetud, kohe räägin ka natukene sellest sisust, aga jah, nagu menetluslikus mõttes või nii-öelda õiguslikus mõttes see õiguslik alus tuleb sellest eeskätt Euroopa Liidu loodusdirektiivist, mille alusel on ka siis ju kaitstakse meil neid natuura 2000 võrgustike alasid endid, et siis on nagu täiendav nõue, et tuleks siis enne, kui nende alasid mõjutavate otsuste puhul ja meil neid otsuseid saaks teha, siis tuleb mõjud läbi innata, läbi kaaluda ja siis alles saab otsustada. Ja meil on siis Eestis üle võetud pika nimega keskkonnamõju hindamise ja keskkonnajuhtimissüsteemi seadusega ja natuke ka looduskaitse seadusega, et see kaks sätekest on siis üle võetud meil Eesti õigusesse, nagu ma ütlesin, osana või integreerituna siis, ja siis keskkonnamõju hindamise menetlusega. Mis see natuura hindamine siis on? Et selles eelmises slaidil oli see selline õiguslik tekst põhimõtteliselt, noh, hästi kokkuvõtlikult on tõesti siis see, seda võib siin veel liigendada veel rohkem, aga on meil nii-öelda eelhindamine, asjakohane hindamine ja erandi tegemine, millest ilmselt Kaarel Illem meidike räägib sellest viimasest erandi tegemisest, aga oma põhimõtteliselt on see siis võib-olla kokkuvõetav selliselt, et kui hakata ühte tegevust tegema, siis kõigepealt peaks vaatama seda, et ja noh, sellist tegevust, millel potentsiaalselt võiks olla mingi mõju Natura 2000 võrgustiku alale, et kas on välistatud, et see võib põhjustada mingisugust ebasoodset mõju. Kui on välistatud, siis ei pea edasi selle teemaga tegelema. Kui ei saa öelda, et on välistatud, siis tuleb hakata selle teemaga tegelema nii-öelda asjakohase hindamise raames, et direktiivi nõue on selline, et sellisel juhul tuleb siis kontrollida, kas see tegevus, kuidas see kaitse eesmärkidesse suhestub, kas on vaja mingid leevendusmeetmeid rakendada ja kui see toob kaasa negatiivse, siis olulise ebasoodse mõju, siis direktiiv ütleb ka seda, et siis nii-öelda üldreeglina tegelikult see on siis neile punane tuli fooris, eks siis sellisel juhul see tegevuste peaks lubama, ei tohiks üldsegi lubada, aga on siis nii-öelda erandi tegemise võimalused ka teatud kriteeriumite järgi, mis mingisugustel avalikel üldistel huvidel, millal siis ikkagi tegevust saab lubada. Ja see on nagu see nagu põhimõtteline, noh, ka mis see direktiiv Euroopa Liidu õigusaktid tulenev nõue on, need, seal on teatud määral avalikuse kaasamisest juttu, aga väga nii-öelda kompaktselt ja lühidalt, et ei ole mingisugust põhjalikku regulatsiooni. See vastu nüüd keskkonnamõju hindamine ja keskkonnamõju strateegiline hindamine, mis siis on selles pika nimega seaduses meil Eestis reguleeritud, tugineb kahele teisele Euroopa Liidu direktiivile ja siis nende järgi põhimõtteliselt on siis teatud tegevuste puhul, noh, need tavaliselt on noh, sellised ütleme, olulise keskkonnamõjuga tegevused, noh, tüüpiliselt me kujutame ette, et suured tehased, mida lennuväljad, mingid sellised
sellised tegevused, noh, on need võib-olla kõik tüüpnäited, aga lisaks sellele siis ka võivad olla, need tegevused ei pea olema nii mastaapsed, vaid võivad tegelikult olla ka palju väiksemad oma ulatuselt, mahult, iseloomult ja mõjult. Ja samamoodi siis ka ütleme, keskkonnamõju strateegil lindamine, noh, tüüpiline näide on siin Eesti kontekstis, noh, nii kõrgema järgu planeeringud, siin üldplaneeringud, maakonnaplaneeringud, millele neid tehakse, aga jah, siis see eesmärk on nii-öelda tuua see otsustamine varasemasse etappi, kui on juba päris nii-öelda tegevuse otsustamine, vaid strateegilisema tasemele need mõjusid hinnata. Ja kui ma enne näitasin, et natuura hindamise puhul saadi hakkama kahe sättega direktiivis, siis ma ei suutnud kuidagi neid kahte Euroopa Liidu direktiivisi ja nii-öelda esile manada, aga lihtsalt nagu nii-öelda efekti mõttes siis manasin siia ette siis kehtiva seaduse alguse ja lõpu ja mis näitab seda, et selle äraütlemiseks, mis natuura hindamise puhul saadi alt kahe sättega, siin läks 71 paragrafi. Ja kuna seal on pikad paragrafid, siis tegelikult võib-olla oleks saanud teha lühemalt, oleks võib-olla 100 täis tulnud. Nii et see regulatsioon, mis keskkonnamõju hindamise direktiivist tuleneb ja meil seadusest tuleneb, on päris selline sisutihe ja detailne. Ja noh, ma tõin siin välja siin mõned lihtsalt sellise keskkonnamõju hindamise menetlusetapid, mida seadus reguleerib, et hakkab sealt siis kõigepealt on väga täpselt nimetatud, kuidas algatamine toimub, kuidas algatamate jätmine toimub, kuidas kooskõlastada, kuidas programm tuleb teha ja nii edasi. Neid etappe on seal päris mitmeid, erinevaid osapooli tuleb kaasata ja nii edasi. Nii et see regulatsioon on väga selline tihe, kompaktne või just kompleksne ja tihe ja mahukas. Mis tähendab seda, et see keskkonnamõju hindamise menetlus sellisel viisil, kui ta on, kui natuura hindamine on osa keskkonnamõju hindamise menetlus, siis see tähendab ka ühtlasi seda, et kui me tahame hinnata mõjusid natuura alale, siis Eesti õiguse kontekstis tähendab see kõiki seda suurt bürokraatiat, kõiki seda suurt menetlust, mis tuleb kaasa vedada selleks, et hinnata siis mõju siis natuuraalale. Mis on nagu oluline selle teema juures veel on see, et jah, natuura hindamise puhul on üks kaks väikest sättekest, aga nagu Aarel ütles, on terve raamat sellest kirjutatud ja mitte ainult üks ja on kõrgemad kohtud arutavad neid erinevaid nüansse sellest, et tegelikult loomulikult lisaks sellele kahele sättele on väga palju kohtupraktikat, kirjandust ja kõike muud, mis seda teemat nagu puudutavad ja üks oluline võib-olla seisukohavõtt, mis on sellest välja tulnud, on see, et tegelikult see nii-öelda natuura hindamise künnis või et see, et millal tegelikult tuleks mingisuguses vormis, kas mingisuguses menetluses, mingisuguse teadlaste, ekspertide tööabil välja selgitada need mõjud. See nii-öelda künnis, et millal seda tuleb teha, on tegelikult küllaltki madal. Ja kui see on küllaltki madal, siis see tegelikult teiselt poolt tähendab seda, et neid hindamisi peaks olema pigem rohkem kui vähem. Sest ütleme, natuura hindamist ei käivita mitte ainult noh, jälle need suured näited, et tohutud tehased, maanteed, vaid võib olla noh, põhimõtteliselt jooksurada natuuraalal, ma ei tea, jalgratta tee kuskil natuuraala kõrval, ka mingid sellised väiksemad tegevused võivad seda vajadust põhjustada. Ja kui me Eesti õiguse kontekstis vaatame seda situatsiooni, et siis see võib kaasa tuua seda, et me peaksime siis väga nagu piduliku suuremahulise menetlusega nendele asjadele peale minema ja selle raames seda hindama. Nüüd, aga samas, et kas see oleks nagu vajalik, et tegelikult see vajalik ei ole, sellepärast, et on nendel erinevatel menetlustel on ka direktiivist tulenevalt natuke erinevad eesmärgid. Noh, esiteks natuura hindamine tegeleb ainult tõepoolest natuura alale avalduvate mõjudega, mitte laiemate keskkonnamõjudega või ka sotsiaalsete mõjudega või mõjudega kultuuripärandile või varale, millega siis nii-öelda selle laias tähendus keskkonnamõjuga hindamises tegeletakse. Sellest oli juba juttu, et ühe puhul on see
on see tegelikult õiguslikud nõuded, noh, pigem nagu napid ja konkreetselt teise puhul väga detailselt reguleeritud, siis ühel juhul on natuura hindamise puhul on siis tulemused siduvad selles mõttes, et kui vastus on see, et oluline ebasoodne mõju kaasneb, siis reeglina see tähendab seda, et tuleb tegevusest keelduda. Keskkonnamõju hindamise puhul tegelikult see tähendab sellest sisendit otsustajale ainult ja ta peab kaaluma erinevaid huve ja tal on rohkem valikuvabadust. Nii et selles mõttes, et tegelikult need on ka mitmed erisusi ja need erisustest tulenevalt on võimalik kaaluda ja oleks mõistlik tulevikus Eestis kaaluda siis seda, et tegelikult see natuura hindamine ja KMH siis nii-öelda tuleks omavahel ära lahutada ja võimaldada seda, et need natuura mõjusid saaks täiesti eraldi seisvalt hinnata, et need ei peaks tingimata tegema just selle nii-öelda suure KMH-ga koos. Ja noh, siin ma olen toonud välja ka mõned nii-öelda tänase lahenduse eelised, mis tõepoolest on, et meil täna on mõnes mõttes hästi lihtne, et kui natuura alale avalduv mõju on või siis on ka muud keskkonnamõjud, siis on hästi lihtne üks menetlus, eksida ei ole võimalik, valid selle menetluse, sa teed õigesti. Ja sa ei pea nagu mõtlema selle peale, et äkki üks menetlus läheb teiseks üle või et kumba sa pead ikka tegema, et ei ole nagu selge, et selles mõttes on nagu see mängureegel on nagu lihtsam ja selgem. Teiselt poolt, mis nagu probleem on? Et probleem on selles, et nagu ma ütlesin ennem, et natuura hindamise peaks tegema pigem rohkem kui vähem, pigem rohkematel juhtudel ja pigem väiksemates üksikküsimustes, millele sa peaksid keskenduma, et sa ei pea tingimata kõiki laie paletti teemasid läbi võtma, aga sa peaksid seda natuurala rohkem kaitsma ja seda fookust hoidma. Et siis sellest vaatest, et nii-öelda laiemate mõjude hindamiseks vajadus puudub ja see tekitab noh, väga suurt nii-öelda bürokraatiat ja koormust nii haldusorganitele, otsustajatele ja ükskõik kellele, kes soovivad midagi teha. Nii et mõistlik tundub tegelikult looduskaitse, kus me täna teema on, et tõepoolest et hoida fookust ja selle fookuse üheks hoidmise nii-öelda üheks võimaluseks on see, et tõepoolest hinnata natuura alalde avalduvaid mõjusid spetsiifiliselt eraldi ja see annab siis ka selle, et neid saab ka teha rohkem, sellepärast, et kui on olnud kriitikat, et võib-olla mingitel juhtudel on seda jäetud põhjendamatult tegemata, siis täna on paratamatult surve see, et kuna KMH menetlus isenesest on väga mahukas, aega nõudev, vähemalt mingi aasta läheb vähemalt ära, eks ole, et siis on selline surve, et püütakse mõjusid pisendada selleks, et seda õudset suurt KMH menetlust mitte teha. Aga sellega paratamatult kaasneb ka see, et need natuuraaladel avalduvad mõjud jäävad korralikult hindamata ja kokkuvõttes me nii-öelda looduskaitses ka selles mõttes kaotame, et me seda suurt pidulikku menetlust ka siis ei ole ja nii-öelda igakülgset uurimist ka ei ole. Nii et mina leian küll, et mõistlik on seda fookust toida ja seda loodus just natuura alade puhul eriti, kus nagu enne öeldud on ju eeskätt, et peaksid olema kõige väärtuslikumad loodusväärtused seal. Aga ma ei ole ka oma mõtetes üksi, et on lootust, et võib-olla mingis suunas tulevikus jää hakkab liikuma ja seda sellised ettepanekuid, millest ma täna räägin, on tegelikult tehtud siin võib-olla juba 10 aastat tagasi, juba esmakordselt neid mõtteid liikus, et see tänane lahendus, kus ühelt poolt on küll hästi selgus ja lihtsuse mõttes pandud kõik kokku ja eksimisvõimalust on vähem, on pigem mõistlik lahendus, kus me jah, eksimisvõimalusi tekib rohkem,
aga me hoiame ka looduskaitses ja natuuralade kaitsel suuremat fookust, tegeleme tõesti selle ala, sellega, et need mõtted on liikunud pikalt, aga siiamaani muudatust ei ole. Nüüd praegu peaks olema keskkonnaministeeriumis tööplaanis see idee niimoodi tõsisemalt töös ja loodetavasti siis lähiaastatel see muudatus saab ka tehtud, et on kindlasti on teada, et eks selle natuuralade metsade ja metsaraiete piirangute hindamisel on olnud erinevaid teemasid. Üleval ju aktuaalselt praegu ka on, et aga selge on see, et kui me eesmärk on, et oleks rohkem natuura hindamisi ja nende rohkematel juhtudel tehakse, siis tuleb seda teha lihtsamas menetluses, sest me ei jõua ja ei suuda ja ei taha seda kõike teha väga, väga põhjalikult ja pikalt. Aga aitäh! Ja aitäh Martinele, juba selline teema väga huvitav ja ka hea selge ettekanne ja juba ma sain aru, et tegelikult see sama teema kaasab kohe kahte külge, millest ilmselt pärast saame rääkida. Ma arvan, et ühest küljest lihtsustamine, mis toob kohe kaasa tõenäoliselt väga palju jällegi uusi küsimusi ja mingisuguseid puntraid, aga ma paluks siia nüüd tagasi uuesti keskkonnaõiguse keskuse juristi Kaarel Relve, kes siis oma ettekandes peaks lahkama seda, mida me nimetame ülekaalukaks avalikuks huviks ja mis eesmärgid siis Natura 2000 aladel sellega seonduvad. Jah, on nii vist. Jah, suur tänu. Ma küll jätan ta lahkamata, tahaks ikka ellu jätta. Et need muud avalikud huvid ka looduskaitse kõrval. Et kuulates neid teisi ettekandeid, siis ma saan aru, et kuivõrd nagu oma mullis ma elan, et ma seda nii nimetatud raamatut tutvustades ei tunnud selle pealegi, et alustada sellest, et mis on Natura võrgustik ja rääkida mingitest põhimõistetest, et kuidagi niivõrd loomulikult eelesin, et kõik seda teavad. Aga nüüd on seda juba räägitud ja ma püüan siis ka oma seda ettekannet võib-olla natukene vähem õiguskeskselt rääkida, kui plaanis oli. Ja millest ma siis rääkida tahan, on siis avalike huvide kaalumine. Et Euroopa Liidu siis Natura 2000 võrgustik on moodustatud Euroopa Liidu ühise looduspärandi kõige väärtuslikum osa kaitseks. Ja sellisena on ta oluline Euroopa Liidu huvi. Ja Eestis toimub Natura võrgustiku kaitse läbi riikliku looduskaitse, mis tähendab siis seda, et tegemist on riigi huviga. Ja selle sõna huvi asemel võiksime kasutada ka sõna kohustus või ülesanne. Ja riigil on muidugi ka palju teisi kohustusi ja ülesandeid, näiteks tagada riigi kaitse või ka saavutada need kliimaeesmärgid, mis on endale võetud või kliimakohustused, mis on võetud. Ja selleks, et nende teiste eesmärkideni jõuda, tuleb ka teha, tuleb ka tegutseda. Et tuleb näiteks rajada kaitseväele harjutusväljakuid või tuuleparke. Ja paraku ei ole alati võimalik neid tegevusi ellu viia selliselt, et mingit ebasoodsat või siis ka kahjuliku mõju, need on sünonimid, natuuraladel ei tekiks. Ja on küsimus siis, et kumb on olulisem? Kas see, et me saavutame need natuuraalakaitse eesmärgid või siis tagame seda teist avaliku huvi? Ja see ongi siis see minu ettekande teema. Ma kohe etteruutavalt ütlen, ma tegelikult ei vasta sellele küsimusele, mis on ülekaalukas avaliku huvi. Ja lihtsalt sellepärast, et selle ei ole võimalik vastata väljaspool konkreetset juhtumit, et see on niivõrd juhtumipõhine küsimus. Natukene küll vastan selles mõttes, et ma piiritlen seda. Nii et see, millest ma räägin, on põhimõtteliselt see, et mis on see üldine kaalumise raamistik, mis on kaalumise reeglid ja siis mõned mõtted selle kohta või tähelepanekud. Ja ma ka hoiatan, et ma siin ettekande käigus üppan mingite slaidedest üle. Et võib-olla mõnest me räägime siin pärast diskussiooni käigus ja põhjus on selles, et ma ei taha siin korraldajad nörritada, et räägin ajast väga palju üle. Aga nüüd teemasse minnes, siis isenäisest see huvikonflikt ei ole midagi erilist natuura osas. Igal pool tekib neid huvikonflikte nii avalike huvide vahel kui ka erahuvide vahel. Ja paljudel juhtudel on see huvikonflikt juba seaduse tasandel ära lahendatud. Seadus ütleb, mis on õige. Aga mitte alati. Ja eriti keerulistes küsimustes on see vähemalt mingis osas, mingis etapis jäetud siis konkreetse nii-öelda
juhtumi põhiselt lahendamiseks. Ehk on jäetud täitevvõimule siis nagu võimalus otsustada, et mida konkreetsel juhul oleks õige teha. Ja seda siis õiguses nimetatakse kaalutlusõiguseks. Ja nende erinevate otsustuste vahel valimisel peab siis haldusorgan kaaluma kõiki põhjendatud huve ja võtma arvesse kõik olulisi asjaolusid. Ja nagu kohtud meil on selgitanud ja nagu ka Pihel siin oma ettekandes korra mainis, see ei tähenda lihtsalt, et võtsin arvesse, et noh, kuulsin, et oli mingi selline huvi, vaid see tähendab ka siis tasakaalustamist, sellist optimumi leidmist nende erinevate huvide vahel. Mis teeb Natura kontekstis selle kaalumise eriliseks on see, et need kaalumisreeglid on õiguses täpsemalt lahti kirjutatud. Ehk siis, ja see on see, mida me nimetame siis Natura hindamiseks. Ehk siis Natura hindamise olukord tekib siis sellisel juhul, kui noh, see on, siin on erandeid ja sellest on ütleme, et see Natura hindamise mõiste on laiem, aga selline klassikaline olukord on see, et kavandatakse mingit konkreetset tegevust ja selle tegevuse puhul ei ole päris kindel, kas see siis avaldab Natura alale ebasoodsat mõju või mitte. Ja siis hinnatakse põhjalikult selle mõjusid. Ja jõutakse järeldusele, et kahjuks ei saa välistada, et avaldab mõju. Et hoolimata sellest, et ükskõik, kuidas me seda projektiga ei muudaks või ükskõik, mis tingimusi me sellel projektile kehtestaks, näiteks ütleme, et selle projekti võib, selle ehitusjärk võib toimuda ainult mingil ajal, kus liike ei häirita. Et tõsanaga hoolimata kõikidest nendest meetmetest ikkagi me ei saa öelda, et sellel tegevusel pole ebasoodsat mõju. Ja selles kontekstis siis võib erandlikult, tuleb see Natura erandi teema. Ja selleks, et siis Natura erandi raames lubada seda tegevust, peavad olema täidetud hulk tingimusi. Ja nüüd siin võib erinev arvu üles lugeda. Üks neist on siis see sama mõju hindamine, aga need klassikalised kolm on siis see, et peavad puuduma alternatiivsed lahendused. See tegevus peab olema vajalik ülekaaluka avaliku huvi tõttu ja see kahjulik või ebasoodne mõju tuleb ka hüvitada. Ja lisaks veel sellised menetluslikud nõuded, mis võib-olla ei ole nii huvitavad. Ja nüüd ma järgmalt räägin sellest, et mis siis on see ülekaalukus avalik huvi, et mis juhtudel selle Natura erandi võiks teha. Aga enne, kui rääkida sellest, et mis on ülekaalukas huvi, tuleks rääkida sellest, mille suhtes ta on ülekaalukas. Ehk see on, mis on seal teisel kaalukausil ja see on Natura kaitse eesmärgid. Ja see nüüd on kahjuks see koht, kus ma kärpekäärid käisid teravalt üle, nii et ma ei rääginud slaididest, aga ma räägin lihtsalt sellise üldise kokkuvõtliku jutu, te võite neid slaide selle osa kohta siis hiljem lugeda. Ja noh, iseenesest oleks selline jälle tunniajase loengu teema kindlasti kaitse-eesmärkide käsitlemine. Mida ma tahaksin rõhutada on siis see, et Eestis kui õigusakte lugeda, muidugi ma ei tea, kui paljud Eest üldse on lugenud kaitse-eeskirju või on pidanud lugema, aga ma arvan, et paljud siiski on, siis seal öeldakse, et kaitse-eesmärgiks on mingi liik või elupaiga tüüp, näiteks lendorav või siis vanad loodusmetsad. Ja need on tõepoolest selles kaitse-eesmärgiks selles mõttes, et selle pärast on see hoiuala või kaitseala loodud. Aga need ei ole kaitse-eesmärgid loodusdirektiivi tähenduses. Loodusdirektiivi tähenduses kaitse-eesmärk on see seisund, mis peab olema tagatud sellel alal, et jõuda selle võrgustiku üldise eesmärgini. Ma siis ikka mingit slaidi näitan, muidu läheb liiga üldiseks. Ja see Natura võrgustiku üldine eesmärk on siis loodusdirektiivis määratatud selliselt, et see on läbi sidusa võrgustiku siis saavutada teatud seisund. See on pikk ja keeruline definitsioon, aga kui seda niimoodi proovida lühemalt kokku võtta, siis see on tagatud peab olema see, et see looduslikud elupaigad, looduslik taimestik ja loomastik oleks siis, jääks pikaajaliselt püsima tervel oma loodusliku levialal Euroopa Liidu piires. Või veel lihtsamalt öeldes, siis see loodus peab olema, mida kaitsetakse, peab olema elujõuline. Et see on selle mõte. Ja need konkreetsed konkreetsed alakaitse eesmärgid peaks olema määratud, siis lähtuvad sellest üldisest eesmärgist. Et peavad tagama selle, et jõutakse selle eesmärgini. Ja mida see nüüd tähendab selle kaalumise kontekstis, siis võib-olla tuua välja kaks asja. Et esiteks see tähendab seda, et kuna see kahjuks nende elupaikade liikide seisund meil kõige parem ei ole, ma võtan Euroopa Liidus ja Eestis on sellised liike, kellel pole väga viga, aga üldiselt see seis ei ole väga hea, siis tähendab seda, et selle direktiivi eesmärgi saavutamiseks ei tule mitte ainult siis kaitsta loodust nii nagu ta on, vaid tuleb ka seda looduse seisundit püüda parandada. Mis tähendab seda, et vastuolu kaitse eesmärkidega võib tekkida ka olukorrast, kus just nagu loodust halvemaks ei muudata. No võib-olla selline klassikaline näide oleks see, et kui keegi tahab kas looduskaitse alale või selle kõrvale, mis on siis Natura ala midagi ehitada ja seal nagu otseselt ei ole midagi, mida kaitsetakse, pole ühtegi elupaika,
aga võib-olla kaitsekorralduskavas on ette nähtud siis selle kaitstava elupaiga laiendamine ja see saab toimuda ainult seal alal ja see tähendab siis seda, et see tegevus ikkagi on, põhjustab siis ebasoodsat mõju nende kaitse naturaal ehk takistab nende kaitseala eesmärkide saavutamist. Ja teine aspekt, mida välja tuua, on see, et noh, need kaitse eesmärgid on meil määratletud kohati päris detailselt ja seda mitte määruste tasandil, vaid kaitsekorralduskavades, aga kaugeltki kõikide naturaalade kohta neid kaitse eesmärke ei ole ja nende kohta, mis on, võib ka alati küsida, et kas need on siis piisavalt täpsed ja ajakohased. Ja selleks, et nüüd huve saaks mõistlikult kaaluda, tegelikult peaks need olema väga täpselt ära määratletud. See on vajalik nii mõjude hindamiseks, kui ka selleks, et öelda siis, et kui suur kaal sellel on, et kui nüüd kas see tegevus, millel on ebasoodne mõju naturaalale, teiseks, kas üldse on ebasoodne mõju ja teiseks, et noh, kui oluline see sekkumine siis on, et selle jaoks. Aga minnes siis, võigem nüüd tulles tagasi selle juurde, et mis on see ülekaalukas avalik huvi. Ja avalik huvi on direktiivis määratlemata. Seda üldse õigusaktides ei määratleta. See on määratamata õigusmõiste. Määratamata õigusmõiste tähendab seda, et iga kord, kui seadust rakendatakse, tuleb ise välja mõelda, et mis siis on avalik huvi selles kontekstis. Ja siin ei saa juhinduda ka sellest, et mida mõni muu seadus ütleb, et näiteks planeerimisseaduse kohaselt riigi eriplaneering algatatakse, kui on oluline riiklik huvi. Ja see võib olla see sama, kui see avalik huvi või ülekaalukas avalik huvi loodusdirektiiv tähenduses, kuid ei pruugi olla. Ja mis teeb selle määratamise praktikas eriti keeruliseks on see, et tegelikult juristid või teoreetikud ei ole üldse ühel nõul, mis see siis avalik huvi on. Et see on väga keeruline. Et näiteks, et kuidas eristub kollektiivne huvi avalikust huvist, kas avalik arvamus on avalik huvi ja mis kujul see avalik huvi peab olema väljendatud, et kas loeb see, mis on seaduses kirjas, see, mis on poliitika nii-öelda mingis dokumentis kirjas või piisab sellest, et keskkonnaminister ütleb, et kas see on avalik huvi. Osa on ka palju selliseid keerulisi küsimusi ja nendesse praegu minna ei jõua, aga et selline keeruline taust seal on. Õnneks direktiiv ei ole väga nii üldine, et ütleb lihtsalt avalik huvi. Et natuke nad seda täpsustab. Ja esimene asja, mida direktiiv ütleb, on see, et see avalik huvi peab olema esmatähtis ja ülekaalukas. Need termin võib erinevalt tõlkida ja ongi erinevalt tõlgitada, aga ütleme, et siis see on üks võimalik viis. Ja need sõnad iseenesest jälle väga palju ei ütle sellepärast, et need on ka defineerimata. Aga midagi siit ikkagi välja koorub. Ja minu arvates see põhiline, mis sellest välja koorub, on see, et see peab olema selge, et tegemist on avaliku huviga. Et nagu öeldud, teoreetiliselt on väga vaieldav see, et mis on avalik huvi. Ja mida loodusdirektiiv ütleb, et ei piisa sellest, et noh, et kui me põhimõtteliselt võiksime öelda, et noh, et siin on avalik huvi. No see klassikaline näide on see, et kui on meil mingisugune eraettevõtja, kes tahab midagi teha kuskil, ja sellega siis ka muidugi, kus ei ole just täiesti automatiseeritud teha, see on ka seal töökohad, see on nagu sotsiaalselt oluline, ja siis on küsimus, et kas see on siis nagu piisav avalik huvi. Või et kas sa saab üldse avalikuks huviks nimetada üks nendest näidetest. Et ühesõnaga, direktiivi mõttes peab olema selge. Ja teine asi, mis peab olema selge, on see, et see on ülekaalukas. Et ei saa olla nii, et noh, ei tea, et kas on ülekaalukas või mitte. Ja no mis on Eesti praktikas minust klassikiline probleem, ja ma arvan, mitte ainult Eestis, on see, et need avalikud huvid, mille pärast tahetakse siis erandit teha, on sageli hästi häguselt defineeritud. Ja ma toon illem ka ühe näite selle kohta. Nüüd lisaks loodusdirektiiv ütleb ka veel enamat, et ta ütleb selgelt seda, et põhimõtteliselt avalike huvide loetelu ei ole piiratud, põhimõtteliselt mis tahes avalik huvi võib olla ülekaalukas printsiibis. Ja öeldakse siis eraldi ka, et sotsiaalsed või majanduslikud kaalutused võivad olla selleks ülekaalukaks huviks. Ja see on põhimõtteliselt vastus siis nii-öelda ajaloolisele kohtupraktikale, nimelt Natura võrgustik on tegelikult moodustatud kahte erinevat tüüpi aladest. Ühed on loodusalad, mis siis moodustati siis, kui Natura võrgustiku loodi, see on siis kuskil sajandi vahetuse paiku. Aga teiseks sinna kuuluvad ka linnualad ja need moodustati linnudirektiivi alusel, mis võeti vastu juba 79. aastal. Need vanas Euroopas oli ammu enne Natura võrgustik olemas linnualade võrgustik. Ja selle linnualade võrgustiku kontekstis Euroopa kohus võttis päris selliseid rohelisi ja jäiku seisukohti, mis ma arvan paljadele liikmesriikidele tuli üllatusena. Kohus ütles näiteks seda, et majanduslikel kaalutlustel ei saa seda ala piire vähendada, et näiteks kui seal oli küsimus ühes juhtumis, siis et taheti rannakaitsrajatisi teha, siis kohus ütles, et jah, et inimeste elude kaitseks, elanikuna ohutuse kaitseks võib seda teha, aga mitte selleks, et kalalaevad pääseksid sadamasse. Mis siis, et see oli nagu oluline kohaliku majanduse jaoks see kalapüük.
Ja need kohtupraktikas nimetatud kaalutlused on pigem liikunud sinna erandisse, ehk need on siis juhud, kui mõjutatakse ehmatähtsat liike ja elupaiga tüüpi. Et sellisel juhul on see loetelu mõnevõra piiratum. Ma ei hakka neid kõike siin ükshaaval ette lugema, lihtsalt juhin tähelepanu, et selle viimase siis punkti järgi tegelikult komisjon võib öelda, et mis tahes avalik huvi on siis ikkagi ka ülekaalukas, mis siis, et mõjutatakse siis esmatähtsat elupaiga tüüpi või liiki. Natukene saab tarkust juurde ka kohtupraktikast, et kohus on esiteks mõnda asja üldiselt ainult. Et esimene asi, mida välja tuua, on see, et juura üldine reegel on see, et kõiki erandid tuleb tõlgenda kitsendavalt. See tähendab seda, et kui meil on kahtlus, kas tegemist on avaliku huviga ja kas see on ülekaalukas huvi, siis me peame eeldama, et pigem ei ole. Ja teine on see, et loodusdirektiiviga on siis kaitseks selle Euroopa Liidu ühist looduspärandit, mis tähendab, et see teine avalik huvi peab olema samas kaalukategoorias. Ehk kui seda hästi lihtsalt öelda, sellega ma ei taha anda tegelikult hinnangut nendele projektidele, ma lihtsalt kasutan neid näiteid, kuna ma arvan, kõik teavad neist. Et me saaksime näiteks öelda, et printsiibis on selline huvi olemas Rail Baltic osas. Sellepärast, et Rail Baltic on üle-euroopaline projekt, see on Euroopa seisukohalt tähtis nagu transportiühendus ja see võib üles kaaluda Natura võrgustiku kui Euroopa Liidu sellist olulist huvi. Teiselt Saarema püsiühendus seda printsiibis ei ole, sest tegemist on regionaalse sellise Eesti jaoks olulise küsimusega. Aga samas seda absoluutselt kindlasti välistada ei saa. Ja seda ei saa sellepärast, et alati võib ju olukord olla selline, jälle ma ei räägi konkreetsest projektist, et noh, näiteks on mingis piirkond, kus oli kunagi kaevandus, oli põlevkivitööstus näiteks, ja kus on sotsiaalselt nagu keerulised olud ja on tarvis neid sotsiaalsed probleeme lahendada. Ja sellel pakutakse välja mingisugune projekt, mis tõepoolest need probleemid väga hästi lahendaks ära, aga kahjuks on seal ka teatava ebasoodne mõju siis natuuraalale. Aga see mõju on väga-väga väike. Ja samas see kasu, mis siis, et see ei ole võib-olla üle-euroopalise tähtsusega, on väga-väga suur. Et sellisel juhul ikkagi võib ka see kohaliku tähtsusega asi olla ülekaalukas. Ja see on ka põhjus, miks ei ole võimalik vastata kõige abstraktselt, et mis on ülekaalukas avalik huvi, et see on niivõrd nagu konkreetse juhtumi põhine. Ja lisaks on siis kohtu lahendid, kus käsitakse mingite konkreetsete asjade raames, aga neid ei ole väga palju. Ehk siis, mis avalik huvi on, ma ei hakka neid ette lugema. Teine koht, kus saab siis mingit aimu sellest, on Euroopa komissioni arvamused. Euroopa komission peab siis neid arvamuse andma, kui tahetakse mõjutada esmatähtsid liike elupaiku. Ja siis nendest võib siis välja lugeda, et mida Euroopa komission peab. Et need on seal üle 20 ja ainult ühel juhul siis komission on öelnud, et seda sellist huvi ei olnud. Ja peamiselt jut käib taristuobjektides, maanteed, laevateedes ühendamised ja nii edasi. Ka nendest võiks väga pikalt rääkida, aga võib-olla no selleks ei ole praegu aega, aga ka ei ole mõtet. Sest üks asi, mida võib-olla juurast väljaspool olles nagu väga ei näe, on see, et tegelikult Euroopa Liit ei ole monoliitne. Et on erinevatel institutsioonidel natuke erinevad nägemused. Ja ma arvan, et Euroopa komisjon on tunduvalt, no, ütleme, et ei ole nii roheline kui Euroopa kohus. Et ma ei ole kindel, et kui need asjad oleksid jõudnud Euroopa kohtus, et Euroopa kohus oleks arvanud samamoodi. Et see on ka üks põhjus, miks võib-olla liiga palju neid ei tasu vaadata. Nüüd, ja ma tahtsin tuua siis ühe näite, et kuidas siis praktikas on ja milles need probleemid on. Et ma olen korduvalt siin erinevates ettekannetes ja või sõnavõtudes ja mingites artiklites öelnud, et probleem ei ole mitte nagu normides, vaid rakenduspraktikas. Ehk siis, noh, tõepoolest need normid on segased, et mis on avalik huvi, aga tegelik probleem on minu mõelest selles, et kuidas need norme rakendatakse. Ja see näide on siis Saarema püsiühendus. Ma ei soovi siin kritiseerida rahandusministeeriumit, tegelikult ma räägin Eesti keskkonnaühenduse koja seisukohtadest või mingist osast neist ja ma saan aru, et need võetakse arvesse ja seda lähteseisukohta muudetakse, need kõik saab olema korras. Aga lihtsalt, et illustreerida seda, et milles see probleem on. Et kui vaadata nüüd neid, seda riigi eriplaneeringut, et jut käib, siis võib sellest üsna hästi aru saada, et mõte on, et me proovime välja uurida, et mis me siis teeme, kas teeme silla või tunneli. Hästi. Kui nüüd siit edasi vaadata, siis järgmises kohe defineeritakse ära, mis on püsiühendus. Ja sealt öeldakse, et see on usaldusväärne siis inimeste ja veoste, et õhus liikumine siis üle suure väina. Ja siit tekib kohe küsimus, aga miks te siis tahate silde ja tunnelit ehitada? Et kas parvlava ühendus ei ole siis usaldusväärne? Ja et, noh, et miks te olete selle nii kitselt defineerinud? Ja juhul kui on parvlava ühendus või parandada parvlava ühendus ka selleks alternatiiviks, siis kas üldse on riigi eriplaneering see õige instrument neid huve kaaluda? Sellepärast, et riigi eriplaneering põhimõtteliselt algatakse ikkagi millegi ehitamiseks. Et võib-olla on siin üks mingisugune samm nagu ära jäänud.
Aga mis siis konkreetsemalt on eesmärgid? Ja selles väljatöötamiskavatsus olid sellised eesmärgid. Ma ei hakka neid jälle ette lugema, aga lihtsalt juhin tähelepanu, et see esimene punkt ei ole tegelikult eesmärk. See on lihtsalt kirjeldus, millistele nagu omadustele see liiklusvahendus peab vastama. See ei ütle seda, milleks seda liiklusvahendust vaja on. Ja teine punkt on lihtsalt mingi kaalutus, mida arvestada. See ei ole isegi nagu selle liiklusvahenduse omadus. Ehk siin nagu kuskilt ei tule välja, et miks on seda üldse tarvis. Mis on see avalik huvi, miks seda tehakse? Sest riigi eriplaneeringud tegelikult ei tohiks algatada, kui ei ole olulist riiklikku huvi. Ja see vastus tegelikult on päris alguses, kus öeldakse umbes nii, et selle eesmärgiks on siis piirkondade konkurentsivõime suurendamine ning ääremaastuse vähendamine. Ja siit tegib kohe see küsimus, et aga miks te siis seda Saarema kontekstis kaalute, et kas Vorm siis on siis pole probleeme ääremaastumise ja ühendusega? Või veel laiemalt, et meil on ju ka Peipsi-äärsed valled või Setomaa, kus on probleeme, et miks te selle liiklusühendust parandamist ei juuri. Et ühesõnaga väga segaseks see, et miks seda Saarema püsiühendust planeeritakse ja mis on see avalik huvi seal taga. Ja muidugi võite öelda, et see on kõik minu kui ema poolt hiidlase kadedus, et meile silde ei ehitada. Nüüd ma jätan siin hulga slaide vahele ja kiiresti räägin sellest viimasest. Tähendab, et ükskõik, kuidas sa neid huve kaalud ja ükskõik, kui peened need kaalutusreeglid ei ole, siis lõpuks otsus on see ikkagi küsimus selles, et see on väärtusotsus. See on küsimus selles, et kumb on tähtsam, kas looduskaitse või majandusareng. Ja võt siin tasi läheb keeruliseks, sest nagu sotsiaalteadlane Max Weber on öelnud, et väärtused on jumalad. Nende üle otsustab saatus ja jõud, mitte ratsionaalne teaduslik diskussioon. Ja jumalaid teenitakse, kummaratatakse. Ja Biiblis on kirjas, et sul ei tohi olla teisi jumalaid. Ja ma tahan öelda, et väga raske on nendes küsimustes jõuda kompromissile, sellepärast, et seal on nagu põhimõtteliselt vastuolud ja kõik on oma kaevikutesse kaevanud nii sügavale, et kõrvad ka ei paista välja. Ja see teema on, millest võiks rääkida väga pikalt, aga kuna minu aeg sai just otsa, siis ma tänan teid. Ja, aga ma arvan, et ega ei olegi mõtet ei kaarlitsit ja tõesti lavalt lahkuda ja kutsume tegelikult Martini ja Piheli ka siia. Kas sul oli seal mikrofon ka selle sisse? Ja. Annan iga ühele ka mikrofoni pihku. Ja kõigepealt võiks võib-olla küsida, kas siit samast saalist on küsimusi? Aha. Aga küsi. Aga küsi otse. Aga siis esimene küsimus oleks see, et kuidas naturaalsed juurde teha? Et siin kogu aeg nagu räägitakse sellest. Et siin kogu aeg juttu on olnud sellest, et kuidas moodi neid nagu vähendada. Või noh, et kuidas moodi saaks ikkagi inimmõju nagu rohkem ja kuidas moodi saaksid majandusotsuseid siiski sinna nagu juurde tuua ja nii edasi. Aga kuidas suurendada naturaalade kogu pindela? Kes tunneb, et see kõnetab teda? Ma on sees. Jah, aitäh. Ma arvan, et see on teil nagu need persitiivid selle natuura võrgustikule on väga erinevad. Ma arvan, et mõnes teises seltskonnas on vastupidine arvamus. Need natuuralased on kaugelt liiga palju ja et on probleem. Aga kuidas need suurendada, siis lugege sellest raamatust, mis ei ole raamat. Seal on seda pikalt kirjutatud, et kuidas see käib. Aga ma peaks ütlema, et see on teoreetiline. Teoreetiline on ta sellepärast, et lõppastmes tegelikult nende alade lisamine on nagu poliitiline nagu kokkuleppe. Ja kuna Euroopa komisjon on praeguses seisuga öelnud, et Eestis on naturaalselt piisavalt, tähendab, vähemalt nii on mulle öelnud inimesed, kelle arvamus on minu jaoks usaldusväärne, siis neid alasid ilmselt juurde ei tehta. Nende juurde tegemine võib küll tulla kõna alla sellisel juhul, kui midagi oluliselt muutub. Aga nüüd, kui rääkida teoreetiliselt ja sellest, et kuidas see kõik peaks käima, siis muidugi need alasid peaks juurde tegema, et kuna natuura võrgustiku eesmärk on, eks ole, saavutada nende liikide ja elupaigatüüpide elujõulisus ja kui kõik märgid näitavad, et seda elujõulisust ei ole, siis tegelikult tuleks need lisada. Ja teoreetiliselt käib see siis selle kaudu, et esitate keskkonnaministeeriumile
siis ettepaneku võtta mingi ala kaitse alla. Ja põhjendate seda sellega, et see on vajalik siis Natura võrgustiku kaitseks. Aga see ei ole sugugi lihtne. Et kindlasti on seal väga suureks abiks see, kui sinna juures on siis selle valdkonna või selle liigi või elupaiga tüübi, mida seal siis kaitstakse, asjatundja arvamus, miks see on just vajalik ja nii edasi. Aga nagu öeldud, ma kardan, et see nagu poliitilises mõttes on päris keeruline selles mõttes, et on selline seisukoht, et Natura võrgustik just nagu on valmis. Aitäh! Ma tahtsin tegelikult enne, kui siit edasi lähme, korraks hüpata selle Kaarli ettekande päris lõppu, sest sa lõpetasid sellise koha peal, no mille kohta ma oles ka küsida tahtnud, sa rääkisid sellest, et tegemist on väärtusküsimustega, väärtuskonfliktiga, mis on kõige keerulisemad konfliktid, teatavasti siin oli väga ilus sitaat Max Weberilt ja kus see küsimus mul täna ka esimest korda tuli uuesti, just oli Piheli ettekande ajal, selle kõige esimese näite puhul siis, sellest kotkapesaga metsast, mille lahend siis ütles, et riik ei pea seda hüvitist maksma ja ma seda täpselt sõnastust ei mäleta, aga ma saan aru, et see oli midagi sellist, et see tugev üldine huvi kaalub üles siis selle hüvitise saamise nii-öelda nõude nagu põhjendatuse. Ja siis mul tekis ka selline küsimus just, et see nagu täiesti, ma arvan, siinsetele inimestele võib-olla aru saada, aga kuidas nagu sellistel juhtudel nüüd inimene peaks nagu ikkagi aru saama, et see on üldine, et see on üldine huvi, et see on selline inimlik küsimus selles mõttes, et ja küll möödun nädalal meil oli see Riigikogus tagasi lükatud seaduse eelnõu selle rannaalade kohal, kus me saime aru, et seal oligi võib-olla üldine huvi, sest seda huvi igal pool väljendati. Aga sellistel väiksematel juhtudel, et kas siin ongi ainult selline võimalus, et inimene peab sellega leppima või on ikkagi siin ka võimalus kokku leppida, kui nii-öelda keeleliselt siia läheneda. Ma ei tea, võib-olla te kõik oskate kommenteerida seda kuidagi. Ma ei tea, ma omalt poolt juba alustaks, te saate koguda ennast siin, et noh, kindlasti jah, see, et lihtsalt lisaks sellise rakursi siia juurde, et ühelt poolt tõepoolest õiguslikult on kohtud on nii-öelda kõnelenud ja tõepoolest põhiseadus meil sellise põhikohustuse ju ka keskkonna kaitsta kõigile paneb ja lisaks sellele on omandiõiguse üldse põhiõiguste puhul ju see, et sa ei tohi selliste üldiste õiguste vastaselt toimetada. See on nagu üks nagu selline postulaat ja alus, millest lähtuda. Aga teiselt poolt loomulikult tuleb arvestada ka sellega, et selleks, et looduskaitse toimiks, kindlasti on maja ikkagi ka mitte ainult seda, et jõuga on nii-öelda peale sunnitud maaomanikele mingisugused kohustused ja seda tuleb ka teha, et ega paratamatult sellest teatud mõttes, et seadus ikkagi kohustab ja keelab, sellest üle ei saa. Aga selleks, et nii-öelda looduskaitse toimiks ka maaomanikuga sellises mõistlikus nii-öelda koos toimes ja koos töös, et siis kindlasti need sellised kompenseerimise mehanismid, mida siis ühiskond nagu maaomanikule tagasi annab ja mingis osas ikkagi ka seda koormat aitab kanda, on ka nagu omal kohal, et tegelikult et kui maaomanik on väga, väga looduskaitse vastu, siis ta võib-olla seadust ei riku ja ei lähe neid väärtusi otseselt kahjustama, aga teiselt poolt küll aga tal on võib-olla võimalus seda varjata või ka need väärtused või hakata oma maad tarastama, et mitte sinna, nagu me täna kuulsime, väga, väga põnevaid kogukonna teaduse variante, eks ole, et inimesed ei saa loodus enam liikuda sellepärast, et proovitakse vältida, et keegi avastab äkki midagi. Et selles mõttes ma arvan, et siin on ühelt poolt riigi poolt ja avaliku võimu poolt ja omaniku koostöö kindlasti oluline ja see mingit et ka kompensatsioonimehanismid omanikule, ma arvan, et on ajalikud selleks, et see koostöö maaomanikuga oleks nagu selle mõistlikus tasakaalus toimuks. Ma ei tea, kas teil on Kaarlil ja Pihelil ka sellele lisada. Ma nägin hiljuti Ihastes, kus on kogukonnal on vaidlus selle üle, et kas üks metsatukk maha võtta. Nägin, et see metsatukk oli aiaga piiratud ja peal oli pandud suured sildid kaitsealuste taimede istutamine keelatud. Nii et on tõesti maaomanikel on tekinud selline teatav hirm looduskaitse ees ja tegelikult just nagu Martin ütles, et kõige tõhusamalt ikkagi toimiks see looduskaitse siis, kui maaomanikud tuleksid kaasa, kui lubada sellel härra Igel see,
see väike suvila ehitada ja samal ajal jõuda kokkuleppele, et aga siis harvenda kogu kinnistul seda kadastikku nii, et see elupaiga tüüp, et need käpalised seal säiliksid. Sest tegelikult, kui ta seda suvilat ei ehita ja laseb selle kadastiku lihtsalt kinni kasvada, et siis me ju ka ei saavuta mitte midagi. Nii et jah, see kommunikatsioon ja koostöö võiks nagu see võtti olla. Ma ei tea, kas... Kõik see idee, see oli kogu selle Naturalesti projekti idee, ehk tuleb siis nagu nii-öelda rahvani viia või mida need rahvani, vaid inimesteni viia, mis see Natura võrgastik on ja leida siis neid kompromisslahendusi. Need probleemid seal tõesti on, tähendab, et ühest küljest, ja ma räägin nüüd enda seisukohast, mitte et me nüüd oleks projektimeeskonnas seda niimoodi läbi arutanud, aga ühest küljest minu mõelest on tõesti probleemiks see, et ollakse kohati väga jäik nagu sellistes väga väikestes asjades. Et mul tuleb meelde üks nõuandla juhtum, kus maaomanik küsis, et kas ta võib sõita oma autoga seal kaitsealal ja seal olid pinnase teed, kas ta võib sõita oma siis metsa nii-öelda hoolustöödele, et metsa hooldada. Et tegelikult mets kuulub tema emale, kes on 80-aastane ja et tal on endal on haige ja jaksa seda tehnikat asjada. Ja siis keskkonnaameti vastus oli selline klassikaline kantseliitlik vastus, mis minu jaoks, noh, ma võib-olla eksin, aga ma arvan, et see tuleb sellest, et keskkonnaameti on kindel, mida ta peaks vastama. Ja siis ta igaks juhuks vastas niimoodi, noh, et mitte nagu tule alla sattada. Aga see kukkus nii nagu väga valesti välja. Ja mida siis keskkonnaameti ütles, et tegelikult see ei ole üldse keskkonnaameti asi, et keskkonnaameti ei saa siin otsustada, kas me anname luba või mitte. Aga me rõhutame siis, et rekreatiivsetel eesmärkidel on sõit keelatud. Ehk siis nagu oma vana ema sinna viimine, et see on rekreatiivsed eesmärkid. Ja loomulikult see lihtsalt ajas inimese väga vihale selline vastus. See meenutab juba seda tatika ja vesipruuli surnud koera loobumist natuke. Aga mul tegelikult on siia laekunud üks küsimus, mis sellega nagu seondub, mul tundub natukene selle praeguse teemaga. Ja kuna siin ka eelmistes blokkides oli juttu sellest nagu kaasamise teemast ja sellest, et kuidas ikkagi oleks võimalikult konflikti vabalt neid asju lahendada, noh, see päriselt võimalik kindlasti ei ole, siis küsimus ise on selline, et millil võiks olla siis õige hetk inimeste kaasamiseks, kui mingid looduskaitsega seotud asju ette võetakse, plaanitakse näiteks piirangute küsimusi, et millal seda peaks siis tegema, ehk siis laiemat avalikust või inimesi ja kogukonda kaasama. Saab siin mingisugused nõuandeid anda? See on seaduses kirjas, tuleb võimalikult vara kaasata ja edasi, aga mida see tegelikult tähendab. Ja ma arvan, et noh, see rohkem on oluline see, et kuidas kaasatakse. Et kui selle kaasamise käigus nagu läheb mingi vale sõnum lendu, siis noh, hakataksegi nii-öelda seda eluma. Ükskõik see võib olla keskkonnakaitse poolt või vastu, eks ole. Et noh, et üks nagu keskkonnakaitse poolt või ütleme keskkonnakaitse vastu näitena, et noh, et maalitakse ette mingi kohutav pilt, mis kõike juhtuma hakkab, kui nüüd see ala sinna loodakse, et mitte midagi enam ei tohi teha ja nii edasi. Aga ma kasutaksin selle võimalust, et öelda, et mitte keskkonnaametile nagu liiga sellist halva pitserit külge panna, et ühest küljest siis selle eelmise mõtte jätkuks, et ühest küljest siis keskkonnaamet väikestes asjades on nagu väga kohati võib-olla liiga jäik, aga teisest küljest on meil minu mõelest olukord, kui tahetakse midagi suurt teha, siis tehakse ikka. Ja seal enam ei loe see, et kas on mõju või ei ole. Ja see tekitab nagu eriti sellise ebavõrdse olukorra, et sisuliselt nagu selle olukorra, kus noh, mis võib-olla tekitab seda pahameelt ka ühiskonnas. Aga ma küsin, jah. Ja ma ta selle kommunikatsiooni osas, et eks mulle tundub, et see ongi selline võimatu ülesanne vist lahendada, et mitte, et mul oleks retsepti pakkuda, aga tavaliselt on see ju nii, et kui sa nagu liiga vara teavitad, noh, siis võib olla olukord selline, et sul ei ole piisavalt infot ja siis on nagu see, et hirmul on suured silmad ja noh, kõik, kui palju otsi on lahtised, et siis on see kommunikatsioon, noh, nii nagu me nägime siin COVID ajal, et tegelikult avalikus kommunikatsioonis on väga keeruline nagu hakkama saada sellise olukorraga, et on mingi teaduslik ebakindlus ja ei olegi veel vastuuseid ja et siis see tundub kuidagi nagu kommunikatsioon tundub nõrk ja kõik on saamatud, siis on seda ühelt poolt. Teiselt poolt, noh, võiks öelda, et hea küll, et aga tehke see asjad selgeks ja siis hakkake kommunikeerima. Aga siis öeldakse jälle seda, et aga te olete kõik ära juba teinud, et mis te nüüd siin meid enam kaasate, et nüüd jälle liiga hilja, et noh, kuskile seal vahepeale tuleb see lahendus leida, et noh, jällegi, muidugi jälle juristipilguga vaadates selle kommunikatsiooniga on nagu
noh, kommunikatsiooni inimesed vaatavad seda teistmoodi, aga juristi pilguga on jälle see, et tavaliselt, noh, et kui see ei toimu sellises, noh, ütleme selles tavapärasel loomulikus suhtluses, vaid mingisuguses juriidilises raamistikus, siis muutuvad kõik väga oluliseks need küsimused, et kes kellele kirja saatis ja kas ta saatis õigele aadressile ja kas see jõudis kohale ja kõik mingid sellised teemad, mis jälle tekitavad vaidlusi. Et ja pärast siis saab nagu, noh, hiljem vaielda selle üle, et kas äkki pidi intensiivsemalt koosolekutel inimesi kutsuma või ei pidanud. Nii et, noh, ütleme jah, et see on ka jälle järjekordne mõnes mõttes selline Pandora laegas, kus palju probleeme tuleb, et noh, kui seda, nagu minu ettekandes ka varasemalt oli, et tegelikult kui teha sellised lihtsamaid lahendusi ka mõjude hindamiseks, et noh, jälle teiselt poolt see või arvamus või soov, et paneme kõik hästi täpselt kirja ja reguleerime väga peenelt kõik ära, et see tegelikult lõpastmes ei tee hästi paremaks, vaid tegelikult võib teha hullemaks ja kulutatakse rohkem aega vaidlemise peale, mitte sisule. Enne kui ma annan korras, siis ma nägin, et saalist oli küsimusi kindlasti veel, aga lihtsalt, et Martin praktikuna on kindlasti hästi erinevate juhtumitega kokku puutunud, et kas on nagu võimalik ikkagi näha, et millalgi on see kommunikatsioon liiga hilja, liiga vara, mingisugused sellist näiteid? Ei, no, võt, noh, see ongi, et noh, ega noh, näite see... Need näited on ju erinevaid, et noh, näiteks see sama, noh, mingis mõttes tselluloosi teha see näide, mis kus ma Tartu linnas muidugi sellest vist väga ei tohiks rääkida, et see on väga selline tuleohtlik teema, et aga noh, jällegi, et ei olnud peaaegu midagi veel algatatud, aga juba tegelikult projekt lõppes, et noh, mõnikord mingis mõttes, noh, tuleb tegelikult, noh, ja seda kõik see, mis nagu seadused ette näevad, et noh, avalikuse kaasamine ja mingid menetlused, et seda ei saanudki veel toimuda, seda tegelikult, noh, juba kõik toimus enne ära, et see on, noh, mõnes mõttes näide sellest, et see ongi väga keeruline ja sõltuvalt projektist ja uvidest ja võib-olla nii-öelda temperatuurist võib olla ka need valikud erinevad, et mõnikord võib-olla tuleb minna hoopis varem nagu väljaspool seadust või mitte seadusega vastuolus, aga väljaspool seadus selles mõttes, et enne seda, kui isegi nii-öelda seadusest tulenevad protseduurid algavad minna nii-öelda avalikuks juba projektiga, vaatamata sellele, et võib-olla paljud asjad on ebaselged, aga sel on omad riskid jälle, nii et noh, et see on kindlasti kommunikatsiooni inimeste värusmaa. Aga siin oli küsimusi, eks ole? Nii et... Mul on üks hästi lai küsimus, aga mul on üks väike küsimus ka, kummast ma alustan? Äkki siis väikesest ja Kaarlile, et... Kui oli see assistent, kes küsis vääris elupaikade kohta, et kui nüüd peale selle raamatu valmimist, et kuidas sa vastaksid talle, et noh, natuke laiemaks rääkida, et kui nende samade kaitse eesmärkidest nagu vaadata, et kas mitte tihti peale ei ole niimoodi, et ütleme, et mingisugustele osapooltele on kasulik lasta sellel kaitse eesmärgil nagu natuke ligadi-logadi minna. Ja. Et siis on võimalik noh, nagu vaadata, et see kaitse eesmärk enam ei funksi. Või kui hiljuti oli see Rainer Vakra intervju, kus ta väitis, et asjad võiksid olla paindlikumad, et kui see kotkas sealt puu otsast ära on kolinud, et siis annaks selle puu pealt nagu piirangu kohe vups-vups ära võtta. Aga et kas et juhul, kui nüüd olekski kõik naturaalad samal ajal ka vääris elupaigad, et kas sellisel juhul annaks seda nagu kuidagi paremini hoida, et kui see kotkas ära läheb, siis ikkagi samblike jaoks jääks see vääris elupaik alles? Jaa, see väike küsimus on teil väga lai, et siin on nii palju erinevad asju. Aga ma arvan, et kõik on vast nõus sellega, et noh, tegelikult me looduskaitsealadel ja natuuraaladel peaksime seda loodust kaitsma nagu esiteks siis, kui see seal päriselt olemas on ja samas kaitsma ka seda loodust, mis seal tegelikult on. Ehk siis, mida ma tahan öelda, on see, et see Rainer Vakra näide, ma ei ole kursis täpselt selle avaldusega, aga mingis mõttes on tõesti küsimus, et kui meil on mingi kotka pesavuu, kus võib-olla ammu ei ole kotkas pesitsenud, ma nüüd räägin asjadest, mis me midagi ei tea ja auditoorium teab, siis võib-olla ei ole mõistlik selle hoida piirangud peal. Aga teistpidi peaks olema ka tagatud see, et kui mingi loodusväärtus leitakse, et siis ka seda nii-öelda kaitstakse. Ja, aga noh, siin on need probleemid, millest Martin rääkis, et võib-olla omanik teeb kõik selleks, et seda siis üles ei leitaks sealt ja see tundub nagu karistusena riigi poolt, kui sa selle eest nii-öelda midagi vastu ei saa. Et,
ehk seal on ka väga palju see kommunikatsiooni küsimust, aga proovides otse vastata selle küsimusele, siis see, et me nimetame nagu natuuraalad vääriselupaikadeks, noh, see nagu sisulises mõttes ei päästa midagi. Et me ei saa noh, ka seda tegelikult teha, sest esiteks see oleks kohutavalt kallis riigile. Riik peab, maksab lepingu alusel nende vääriselupaikade eest. Ja teiseks on lihtsalt natuuraalad meil väga suured. Et terve Lahema rahvuspark on natuuraala. Seal on inimasulad sees, et ega seda ei saa niimoodi määratada. Et see on looduskaitseala, kus midagi ei tohi teha. Aga ma küsin siis nüüd suure küsimuse ka. Et kui meil siin alguses oli see põhitõdede loeng Ignas slaididega ja seal noh, jõuti järelduseni, et ainus võimalus midagi veel parandada on see sõõrikumajanduse näide, et kogu inimtegevus nii sotsiaalne sfäär kui majanduslik sfäär peavad siiski selle biosfääri sisse ära mahtuma, eks ole. Et kuidas moodi üldse seadused võimaldaksid meil seda üleminekut teha? Sest praegu ju tegelikult on meil vastupidine majandusruum. Meil on see, et kõige tähtsam on inimese majandus, siis nagu natuke tähtis on see, et mida, kuidas inimene ennast seal keskel tunneb ja nagu suhteliselt ebatähtis on see, kuidas loodusel läheb. Kuidas see nüüd pahem pidi pöörata? Aitäh! Ma hea meelega vastan, aga ma ei tahaks kogu aeg rääkida. Aga no, ma alustan. Sõnaga... Aha, selge, et ma siin rääkisin ise endale enda. Et see on, minu mõelest see ei ole seaduse küsimus. Sellepärast, et sa võid seadust muuta vist kõik kuidas, aga selleks, et see seadus toimima hakkaks, peab olema muutus enne ühiskonnas. Inimesed peavad hakkama nägema seda maailma teistmoodi. Et tegelikult see seaduse muudatus tuleb siis nii-öelda tagant järgi. Seda jõuga ei saa peale suruda, et meil on nagu nii ka väga palju seadusi, mis on formaalselt olemas, aga mida tegelikult ei täideta. Ja eks siis see on see kommunikatsioon. Ja ma tooksin näite ja ma kasutan Urmas Startese näidet, ma loodan, ta on sellega nõus, vestluses keskkonnaministriga. Et tuleb kommunikeerida seda, miks loodust kaitstakse. Ja tema näide oli siis selline, et mis on need kolm asja, mis on inimese jaoks kõige olulisemad. Nagu füsioloogiliselt. Ja see on hapnik, puhas vesi ja toit. Ja kõik need sõltuvad täielikult loodusest. Et see inimese nii-öelda osakaal nende nii-öelda tootmises, kui inimene üldse toodab, on väike. Ja looduse kaitse ei ole tegelikult nagu mingi, noh, kui me kaitseme lendoravad, siis me kaitse seda lendoravad sellepärast, et nii-öelda loomaaeda teha, et inimesed läheksid sinna ja näeksid lendoravad, ega me ei tee lendoravale sinna spaad, vaid looduse kaitse on väga suuresti nagu iseenda kaitse. Et lihtsalt loodus peab olema elujõuline, muidu need elualalhoiusüsteemid ei tööta. Ja selles mõttes seda sõnumit tuleb kommunikeerida. Ja minu mõttes ma kasutan veel, et ma ei väga head näidet, mis puudutas küll kliimavaldkonda, aga tal oli selline näide, et kus on siis nagu Eestis reguleeritud siis süsihappegaasi sisaldus välisõhus. Me tegeleme selle süsihappegaasiga kui kasvuhoone gaasiga, aga mitte sellega, et välisõhu kvaliteedi mõttes. Ja Eestis on olemas standard, mis ütleb, et milline on siis eriti hea välisõhk ja siduvalt on see määratud lasteaedades, kus on siis 1000 ühikut miljoni kohta. Ja noh, mida see siis tegelikult tähendab, on see, et kui see õhk on siis ületab seda piiri, eks ole see süsihappegaasi osakaal, siis läheb umbseks, on halb olla. Lapsed lähevad virilaks ja nii edasi. Tuleb aken lahti teha, et ruumi õhutada. Ja kui me nüüd laseme samamoodi edasi kõiki nende tegevustega, mis meil siin praegu kavas on, siis prognoos on see, et aasta lõpuks, või sajandi lõpuks on sama seis metsas. Ehk seal on see umbne kooliõhk. Ja see ei ole kuskil kaugel tulevikus see, kus see loodusele toetumine meile hakkab ju väga teravalt tundma andma. Ja see on minu silmis, kes ma olen väga inimkeskne või inimühiskonna keskne, ongi natuura kaitse tegelik nagu eesmärk. Me kaitsime küll natuuravõrgustiku sellepärast, et see on ise enesest väärtuslik, aga see on nagu enesest hoolimine küsimus. Ja see on see sõnum, mida ma arvan, et tuleks nagu uuesti esitada, et äkki siis ka toimub muutus. Kas Martinil ja Pihelil on ka sellele laiale küsimusele mingeid kommentaare vastuseks? Ja ma arvan, et nagu see eesmärkide teadustamine on esimene samm, nagu Kaaril ütles, aga võib-olla see teine ja praktiline samm on just nende, nagu ka ühes eelmises ettekandes oli, et on linnakeskkond ja on looduskeskkond traditsioonilise arusama järgi, aga et tuua need kokku, et on võimalik ka praktiline majandustegevus ja on võimalik ka linnaline eluviis samas kohas, kus me kaitseme loodust ja tekitame loodusele need võrgustikud ja et meil võivad olla linnas
endeemilise haruldase hamstri elupaigad ja meil võivad siin olla metsloomad, kes on kodunenud linnaeluga ja keda me hoiame ja kaitseme ja meil võivad olla niidud linnades. Et kui need väikesed projektid, leidlikud projektid hakkavad toimima ja inimesed seda näevad ja ei karda enam seda, et loodus tuleb linna ja appi puuk ja et see on nagu suurem hirm kui see nähtamatu saastunud õhk, mis meid tegelikult igapäevaselt inimesi tapab, et siis võib-olla jõuab see eesmärk ja see vajadus nagu ka paremini kohale. Ma pole lihtsalt nii ilusti on kõik sõnastatud, et ma ei oska midagi muud öelda kui seda, et tegelikult tundub, et kui me vaatame seda kliimadebatti, et kliimavaldkonda, et kui mõelda nagu ajast tagasi, et siis ka ütleme, poliitikute agendas või sellisest avalikust debatis need teemad, mis täna on teemad ja mõelda selle peale, et kui palju need lahendused, see Fit for 55 lahendused, millest siin ka meedias on juttu olnud, potentsiaalselt võivad meie elu mõjutada ja kui me mõtleme, et kui kiiresti need teemad on tulnud päevakorda, et siis see on olnud väga kiire, nii et tegelikult noh, sealt, eks me näeme mõne aasta jooksul, kuna seal need otsustamisprotsessid ikkagi on ka päris kiired, et millised otsused seal tehakse ja kuidas, sest kui need plaanid, mis täna ju ka Euroopas on, sellisel kujul tõepoolest realiseeritakse, siis see noh, täiesti selgelt meie elu hakkab mõjutama ja siis on näha, kas me suudame need otsused teha, sest lõppkokkuvõttes need otsused peab keegi tegema, keegi poliitik peab neid rohelisi nuppe vajutama, nendel poliitikutel peavad olema valijad ja eks siis sõltub, millised valikuid ka me valijatena suudame teha ja kas neid vajutajaid seal õigel ajal seal rohelise nuppu juures on või on mõned need, kes selliseid nuppe ei vajuta. Aitäh. Kui vajuta, siis tuleme välja. Ja ma tuleks korraks selle päris suurest natuke väiksemine, aga ikkagi ka piisavalt suurele, et sest selle Martini ettekande juurde, selle teema juurde, et kuidas võiks lüüa lahku selle natuura hindamise ja keskkonnamõjude hindamise, aga kuidagi ma jäin nagu mõtlema, sest selles samas ettekandes oli üks selline hea näide, mis vist on isegi kuidagi universaalsem, see Elva jõe näide, kus justkui oli siis natuura teema ja oli muinsuskaitse teema. Et kuidas see lahkulöömine selles mõttes, selles valguses saaks nagu võimalik olla või üldse, millised need, kuidas need juhtumitega tegeleda tegelikult, kus mõnikord jääb see nii-öelda viimseks instantsiks või selleks sõnaõigust rohkem keskkonna organisatsioonidele, keskkonnaministeeriumi, keskkonnaametile ja mõnikord võib see ju jääda hoopis muinsuskaitse ametile. Et selline teemade ring. See oli küll nüüd piheli sellest, aga lihtsalt alustades ja see isenesest see teema, millest mina rääksin nüüd selles küsimuses on pigem neutraalse tähendusega, et ega natuura hindamise puhul, nii nagu Kaarel rääkis nendest avalikest huvidest ja alternatiividest, et siis ka natuura hindamise nii-öelda erandi tegemise puhul kõik need teemad on endiselt asjakohaselt, et ka siis, kui see ei ole nii-öelda tervikliku või selle laiapõhjalisema hindamise osaks, et see otseselt ei muuda seda küsimust. Aga noh, tõsi on see päris keeruline küsimus, on ka Eesti konkreetselt näitete puhul on tõesti see, et kui meil on sellised otsused vaja teha, et kus on erinevate valdkondade teemad sees, noh, see muinsuskaitse ja keskkonnakaitse vastasseis on siin meie paisude näitel väga selgelt välja tulnud, et noh, see on tõesti arutelu mõttekohtki, kes selle otsuse peaks tegema. Täna see noh, kehtiva seaduse kontekstis on Riigikohus selle lahendanud ju põhimõtteliselt, et kui on keskkonnaameti otsus, siis keskkonnaamet peab selle lõppotsuse tegema, aga noh, ütleme laiemalt vaadates ja jättes niimoodi otsused kehtiva seaduse kõrvale, noh, on tõepoolest küsimus, et kas mingid sellised otsused peaks tegema hoopiski Vabariigi valitsus või võib-olla hoopiski mingid asjad nõuaksid Riigikogu sekkumisteks, siis nii-öelda seaduse tasemel mingite küsimust ära lahendamist, sest noh, ütleme, et kõiki asju on nagu sellisesse üksik otsustes nii-öelda sängi suruda on väga keeruline või noh, või siis sealt võivad tulla väga juhuslikud otsused, et mis ja noh, me ei saa öelda, et noh, muinsuskaitse omaks kuidagi nagu väga selgelt väiksemat tähtsust kui keskkonnakaitse nagu inimühiskonna seisukohalt, nii et jah, ega need on päris keerulised otsused, ega seal lahendusi nagu mina ei oska välja pakkuda. Ma ei tea, Kaarel ja Pihel. Pihel.
kindlasti võiks seda saada. Et see on nagu üks teema, mis on mitmetest riigikohta otsustest viimase ajal läbi käinud, et kuidas tuua kõik need erinevad huvid ühe laua taha ja leida sealt see parim lahendus, et näiteks ka tuuleparkide rajamisel on olnud nii, et erinevatest riigiasutustest tulenevad erinevad signaalid, et kaitseministeerium ütleb, et ei saa rajada, siin on meil vaja radarite nähtavust tagada ja kuskilt keegi ütleb, et siin on meil turbaväljad, on vaja turvast kaevandada ja samal ajal ettevõtja tahab siis seda tuuleparki rajada, mille kasuks räägib ju ka väga oluline avalik huvi. Ja samal ajal ta on siis see väike vald või vald, kes peab nagu siis selle ehitusele andmise otsustama, on siis seal nende suurte tegijate vahel ja on omadega hädas. Et vast on just see nagu see kommunikatsiooni või läbirääkimiste oskuse arendamine ja võib-olla sinna ka vastavate spetsialistide kaasamine, kes aitaksid luua selle leidliku ja parima lahenduse. Ma ei tea, kas Kaaril oli siia ka? Jaa, mul on tegelikult küsimus Pehelile, et nagu, aga kui ei ole seda tahet, kui kõik teenivad oma jumalat ja kõik spetsialistid pannakse tööle selleks, et tõendada seda, et teine pool eksib, et kuidas siis peaks sellest vastusseisest välja tulema? Jaa, keeruline. Et selles turba ja tuulepargi asjas riigikohus lõpuks siis kirjutas, et tuulepargi arendamine on oluline avalik huvi ja vähemasti tuleb see huvi lauale tõsta ja katsuda leida lahendus, kuidas nagu see turbakaevandamine ja riigikaitse ja tuuleenergia tootmine saaks nagu ühes ja samas kohas samal ajal toimida. Aga et kas nagu praktiliselt see lahendus leitakse ja kas tullakse vastu või mitte, et seda enam riigikohus ei näe, tuleb lihtsalt pöialt hoida. Ja sellega seoses täpselt mul on üks küsimus, mis natuke kattu võib-olla sellega on siin, et Natura aladel teatavasti on looduse kaitse ülimuslik, aga mingid projekt on võib-olla siiski ellu viia. Me oleme siin täna ka rääkinud sellest ülekaalukast avalikust huvist, et siis on see võimalik just, aga kuidas seda siis nüüd ikkagi mõista, kui mõni eraettevõtja plaanib näiteks selluloosi tehast või mingid muud, on see tuulepark, on see turbakaevandus ja ütleb, et see on ka avalik huvi, et kuidas seda nüüd mõista, kuidas siis käituda? Ma teeks otsa lahti sellega, et ütleks, et see erahuvides projekti tegemine, see ei tähenda tingimata Natura erandit. Et kuna meil on Natura alad on suured ja need ei ole nagu kaetud täielikult siis selle need elupaiga tüüpidega või liikide elupaikadega, et siis sinna vahele mahub see inimene ka oma tegevusega ära, nii et Natura aladel toimub praegu väga palju eraprojekte ja saab olema ka tulevikus, et küsimus on siis pigem Natura erandi kontekstis see, et kui meil on selge, et see projektil on siis see ebasoodne mõju Natura alal olemas, et kas seda siis võiks, eks ole, lubada Natura erandina. Ja veel siit nüüd sellele kitsama diskussioonile võib ka otsa lahti tehes, et nagu vastus sellele küsimusele, et põhimõtteliselt saab küll, seda on Euroopa kohus öelnud. Euroopa kohus on põhimõtteliselt öelnud seda, et see on võimalik nagu sellist erandikele asjaoludel, et seda ei saa välistada. Ehk siis saab olla, aga pigem erandikele asjaoludel. Ja selles konkreetses asjas ta ütles siis, et see ei ole põhjendatud. Selle oli küsimus siis taristuobjektide, ma ei mäleta, kas see oli raudtee või lennujaam või mõlemad, seal oli siis erafirma, kes neid käitas, et nende nii-öelda büroohoone ehitamises, millel oli see negatiivne mõju, et seal oli küsimus, see koos ütles, et seal küll ei ole seda ülekaalukat huvi nagu näha. Aga samas ütles, et see võimgitele asjadele võib olla. Ja siit on küsimus jah, et kui selge see erahuvi võib olema, et mis see ei arvata. Jah, ma lihtsalt tahaksin näha, et tõepoolest, et nagu Kaarel korra ütles ka, et siin jällegi, et saatan on detailides, et siin alati tuleb eristada, et millest me täpselt räägime, et päris niimoodi ei saa öelda, et Natura aladel on keskkond ülimuslik ja midagi ei saa teha, et see on selles mõttes liigne lihtsustus, et tegelikult tuleb ju alati vaadata seda mõju konkreetsele kaitse eesmärgile, kas sellele ebasoodselt mõjutakse, sest nagu on siin näited Lahema ja väga suured Natura alad, kus ju tegelikult on nii-öelda puhveralad, kus mitte iga nii-öelda ruutmeeter ei ole ju kaitstud või ei kaitse mingit kaitse eesmärki, et seal seda tuleb kindlasti jah eristada, et praegu
ütleme, kui me räägime juba tõepoolest sellest, et ebasoodsalt oluliselt mõjutatakse, siis tõusetub see Natura erandi küsimus ja noh, siis see on tõepoolest väga raske tulema teatud juhtudel esmatähtsate elupaigatüüpide puhul nõuab seal Euroopa komisjoni arvamuse küsimist, aga jah, et see tuleb ikka, noh, selles mõttes olla täpne, et mis, millest me täpselt räägime. Kas Pihelil on ka, jah? Ja võib-olla meil on natukene liiga kardetud just seal Natura aladel tegutsemist ja võib-olla ka sellepärast, et tuleb kardetakse seda keskkonnamõju hindamise kohustust, mis on, nagu Martin rääkis, praegu väga kallis ja väga koormav, et kui see mõju hindamine oleks selline paindlikum, lihtsam, odavam, et võib-olla see siis hõlbustaks ka seda keskkonnaväärtustega koos elamist Natura aladel ja seal tegutsemist. Ja mul kuidagi ma vähe kommentaarisin selle eelmise teema kohtas, see ei ole küsimus, see on pigem kommentaar siin arutelu käigus tekinud. Kuulge, ma olen eeskujuga, juttu oli siis ju kommunikatsioonist sellest, et kogu aeg see sõnumi selgus või mitte selgus on siin ka teemaks. Nii et kommunikatsiooni inimestel teil on siin palju võimalusi, aga kommentaar järgmine. Kuulge, ma olen eeskujuga nakatada püüdnud ja kõik kommunikeerivad, et naabrit tappa pole ilus või üldse inimest. Siiski tundub, et mõrvade keelustamisel ühiskonnas on oma roll. Või kui kommunikeerimine oleks nii tõhus, miks siis üldse on keelud ja käsud mõnes teises valdkonnas? Te võite seda kommenteerida, aga mul tegelikult endal tekis ka üks selline küsimus, et kui ja kuidas te tunnetate juristidena, et millises seisus tegelikult meil selle teemade siis ikkagi seadusandus või regulatsioonid on, et mul jäi ka ühest enne seda tänast konverentsi, ma lugesin, juhtusin ühte Kaarli artiklit lugema, mäleta, kas oli Postimehes või oli see mingis muus väljaandmes, kus oli midagi taolist öeldud, et kuigi meil on nüüd seda iseseisvat riiki üle 30 aastat või 30 aastat, aga et me mingis osas kasutame endis, oleme nagu just kui ENSV õigusega siin majandamas, et kuidas te tunnete, et mis olukord meil on siin või kui palju seda tööd siis nüüd tuleks teha või on see kõik olemas? Et täna ma saan aru, et see on keeruline. Ma ei tea, ma teeks otsa lahti, et üks võib-olla, mida mina, noh, see on hästi suur laie teema tegelikult, aga ma lihtsalt tooks ühe nüansi välja, et mis minu arvates on teatud mõttes probleem, on see, et mis iganes sellel probleem võib-olla palju põhjuseid, mis võib-olla kas poliitilistest protsessidest tulenevalt või noh, üleüldse nagu riigiasutuste töö mõttes, et meil on selle keskkonna valdkonnas noh, nii-öelda päris mitmed sellised põletavaid teemasid. Noh, näiteks see sama linnurahu teema, mis siin eelmise aasta võib-olla märksõna oli või metsanduse valdkond. Ja need on sellised nagu mõnes mõttes nagu ühel poolt on mingi ühiskonna ootus või muutunud hoiakud, mis on tunnetatavad ühiskonnas. Ja teiselt poolt on see reaalne elu, mis vajab reguleerimist. Ja meil mingisugused õigusaktid on olemas selle kohta, aga nüüd noh, väga hästi ei toimi võib-olla selline, noh, kuidas öelda, nagu selline tagasiside või nii-öelda suhtlus siis nagu võimu ja ühiskonna vahel selles mõttes, et need küsimused peaksid olema noh, lõppkokkuvõttes otsustatud. Et täna meil on nagu just olukord, noh, mida kui vaadate nagu metsasektori poole pealt, et nemad just kui teevad midagi valesti, aga seaduse mõttes nad just kui ei tee midagi valesti. Samal ajal ühiskonna ootused on muutunud, et tegelikult need küsimused peaks olema nagu noh, parlamentaarsel või riigikogu tasandil lahendatud, et noh, näiteks kas meil on siis linnurahu või meil ei ole seda linnurahu või kas me siis tahame, et teda on või praegu. Et praegu on hästi palju sellised nagu vastandlike sõnumeid ka erinevate poliitiliste jõudude puhul ja üldse ühiskonnas. Et võib-olla, aga noh, need küsimused paratamatult tuleb otsustada, kas on nagu hästi või halvasti, kindlasti mõnele otsused ei meeldi, mõnele nad siis nagu just võib-olla meeldivad, kõige parem otsus on see, mis ei meeldi kellelegi, tavaliselt öeldakse, et neid otsuseid nagu võib-olla ei tehta, mida tegelikult peaks tegema, aga neid ei juleta teha kuidagi, sest noh, kardetakse alati, et mingi grupp, kes saab selle peale pahaseks, aga selles ma näen kõige suuremat probleemi, et tegelikult Riigikogu võib-olla ei lahenda neid küsimusi ära ühel või teisel viisil ja see tekitab nagu aastast aastasse neid probleemid, kui te kanduvad edasi, et kunagi ei tulegi lõppu sellel, et just kui elu reguleerib nagu väljaspool seadusi neid asju, et noh, et lahendatakse pigem sellest, ma ei tea, rahva meeleavaldustada või sellega, et kas keegi püstab kuskil aedu või mitte, aga mitte seadustega. Ja mõnikord tuleb kohtupraktika appi, et kui seadused on nagu natuke ajale jalgu jäänud, siis teaduspiirides annab kohtutel neid mitte väänata, vaid tõlgendada vastavalt nagu siis sellele, kuidas parajasti see
avalik huvi on ja avalik huvi ei ole mitte ainult nagu see muutuv meel, et kus tuul sealt meel, vaid ka see, et näiteks praegu juba saab ju ka meie põhiseadust sisustada niivisi, et meil tuleb põhiseadusest kliimamuutustega võitlemise kohustus, et see tuleneb nii sellest, et meil on kohustus hoida oma inimeste elu ja tervist ja kodusid, kui ka nendest keskkonnakaitsesätetest. Et kui need alusnormide sisu vaikselt muutub, siis saab nagu anda uue sisu ka võib-olla nendele seaduse sätetele, mis kipuvad ajale jalgu jääma. Kaarel. Oi, sellega seoses on nii palju mõtted. Aga Piheli ja Martini jutule jätkuks, et ma olen Martiniga väga nõus, et meil on mingid küsimused, mis oleks vaja tegelikult seadusandja poolt ära reguleerida. See raie rauhu on üks nendest näidetest, et me ei saa kahjuks, elulist ei toimi niimoodi, et harvesteri juht peab ise mõtlema, et kas ta siis häirib selle linde või mitte. Ja samuti ei ole lahendus see, et me igas asjas hakkame kohtus minema, et see on koht, kus oleks olema selgelt nagu paigas, et või palju, palju selgemalt paigas, et mida võib ja mida mitte. Aga vastuseks sellele küsimusele, selle kohta, et sellise naabri tapmine ja kõik muu, et mul on nagu väga palju mõtet selle kohta, aga siis ma jään selliste natuke üldiste deklaratiivste vastuste juurde, et esiteks, et kujutage ette, et meil ei oleks seadust, mis keelab naabrit tappa, et kui paljud siis teist tapaksid oma naabri ära. Et kas see, et ei tapa naabrit, kui palju see on see seaduse sund ja palju see on see teie sisemine moraalne kompass, et nii lihtsalt ei tehta. Ja teiseks on see, et demokraatikus ühiskonnas mingi keelu kehtestamine eeldab seda, et meil rahva enamus arvab nii. Ja me ei saa suruda enne, kui me mõtteviisi ei muuda ja me ei muuda seda suhtumist, et looduskaitset on vaja, kus on ainult vähemus, kes nii arvab ja praegu see on selgelt vähemus, siis lihtsalt ei ole võimalik sellist seadust kehtestada, just kõik, kas see aitab kaasa või aita kaasa selle eesmärgi saavutamisele. Mulle tuli meelde juristide vana nali, et tegelikult meie karistusseadustik ütleb, et teise inimese tapmise eest on ette nähtud karistus, aga esimese inimese. Ja ma muidugi selles mõttes, see kindlasti küsimus on nagu laiem, selles mõttes, et on ka ju sellised elulise näited, kus inimesed väga palju vastu vajeld ja see on siiski toimend väga lihtsates küsimustes, näiteks sigareti suitsetamine avalikas ruumideseks oli üks selline asi, mis ikkagi suhteliselt kiirelt nagu lõppes ja väga toimivalt ja täna on isegi nagu imelik mõelda selle peale tagasi, et kõik kohad seda tossu täis olid. Aga kui siin oli jutt sellest, et seadused võivad olla ajale jalgu jäänud, siis me oleme praegu siin kahjuks jäänud ajale jalgu, nii et ma väga tänan teid selle jutuajamise eest ja loodan, et teil oli ka huvitav. Et ma tean, et kõigile teile kolmele olid siin paar kommentaari tulnud ka veebi, et kui teil on mahti näiteks ikkagi mingi 5 minutit pühendada võib-olla paariks vastuseks seal, siis võib-olla need inimesed oleksid ma ei tea, indaksid seda. Need olid rohkem kommentaarid kui küsimused, aga minu mõelest ikkagi iga ettekanne kohta seal midagi oli. Aga praegu siis jah, suur tänu selle aja eest, mis te meil tõmasite. Ja siit siis meie poolt ka, et tänane päev on praegu läbi saamas tõesti siin konverentsile. Tomme, ootame teid tagasi. Veidi teisel teemal, et homme on rahvusvaheline märgalade päev ja siis on meil ka märgaladele pühendatud konverentsipäev. Just nii. Aga kui te ei ole veel väsinud siin kinotooli peal istumast või kui teie sealt kodust tahate tulla välja, siis veel jõuab, sest siin elektriteatris kell 6 hakkab Dokopointi raames film Lumeleopard. Ja see on Prantsuse tuntud loodusfotograaf Vincent Munieri ja reisikirjaniku Sylvain Dessauni film, kes siis lähevad Tiibeti mägismaale, et otsida seda salapärast ja müstilist lumeleopardi ehk irbist. Ja mõned kohad vist veel on, aga kui te tahate puhkama minna, siis homme kell 10.00 ootame tagasi. Ja enne minekut ma tundub, et see viimane blokk ikkagi oli väga kuidagi huvitava vahepeal vähemalt osa sellest seltskonnast aaras kaasa, et kui teil on mõni mõte või ka küsimus või tähelepanek, siis sinna sellele visuaalsele pildile võib selle ikkagi sinna lisada, sest teiste teemade kohta sinna midagi on laekunud, et enne ära minekut võiksite seda ka teha. Aga muidu aitäh siis tänase päevast ja kohtume homme. Aitäh ka minu poolt, head aega!